คะวันตังอภิวาเทมิพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิวางการตัวภคะวตาธัมโมสวางขันตัวภคะวันตังธัมโมธัมมังนัมมัสสามิธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพากนามาการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอกราบขอบพระคุณในเมตตาพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยองค์ประธานกราบถวายด้วยความเคารพอย่างสูงกล่าวดร.พระมหาพราดรภูริสโรอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และพระมหาอาชิระนาโคอาจารย์ประจำสถาบันภาษาซึ่งทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้จะได้กราบขออาราธนาและเจริญพรเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ได้เข้าถวายเครื่องสักการะแด่ประธานในพิธีท่านแรกขอกราบอาราธนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศAnd now I would like to invite Assistant Professor Dr. Pramha Surasak Pachantaseno to pay homage to the Venerable Rector. ท่านที่สองขอกราบอาราธนาดร.พระมหาประยูรโชติวโรรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูต Next, I would like to invite Venerable Dr. Maha Prayun Chotiwaro, Director of Dhammaduta College, to pay homage to the Venerable Chairperson. จากนั้นจะได้ขอเจริญพรเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดำรงพลอินจันทร์คณบดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร And next, I would like to invite Assistant Professor Dr. Damrongpon Inchan, Dean of Faculty of Archaeology, Silpakorn University, to pay respect to the Most Venerable Rector. ในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศกล่าวถวายรายงานขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ Upon this time, I kindly invite Venerable Assistant Professor Dr. Pramha Surasak Pachantaseno, Vice Rector for Foreign Affairs, to deliver the report about the program to the Venerable Chairperson. Respected Most Venerable Professor Dr. Pratham Vacharabandit, Rector of Mahachulalongkornrajavidyalaya University, Chairperson. I, Assistant Professor Dr. Pramha Surasak Pachantaseno, Vice Rector for Foreign Affairs and Chair Organizers of International Forum on Dhammaduta Bhikkhus and the Spread of Buddhism, co-organized by the Dhammaduta College
International Relations Division, and Sanskrit Study Center, Silpakorn University, and Chong Thai San Monastery as well, remarking the 10th anniversary of the establishment of Dhammaduta College of MCU. The purpose of this international forum are as follows. Number one, to commemorate on the occasions of the establishment of Dhammaduta College. Number two, to develop the academic works for enhancing the propagation of Buddhism towards the Dhammaduta missionary monks. And number three, to build academic relationship between the Dhammaduta College, International Relations Division, and the Sanskrit Study Center, Faculty of Archaeology, Silpakorn University, Thai Samacha Sangha in Singapore, Chong Thai San Monastery. The financial support for this international forum was allocated by the embassies of India to Thailand and the Dhammaduta College of MCU as well. In this regard, we are also honored by keynote speaker, guest speaker, and the scholars as follows. Number one, Most Venerable Professor Dr. Pratham Vacharabandit, Director of MCU. Number two, Most Venerable Dr. Prasi Vidyaporn, Vice Rector for Sangha Affairs, Mahamakut Buddhist University. Number three, Venerable Dr. Chanaka, Dean, Faculty of Religions and Missionary Works, the International Theravada Buddhist Missionary University, representative of Director of ITBMU. Number four, His Excellency, Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand. Number five, Associate Professor, Dr. Pramaha Sambun Vutikaro, Vice Rector for Academic Affairs of MCU. Number six, Assistant Professor Dr. Chirapat Prapantavithya, the Pathamasi Awardees 2022, and former Director Sanskrit Study Center, Silpakorn University. Number seven, Dr. Pra Seng Hyang Narinto, Vice Director of Dhammaduta College. Number eight, Venerable Master Chian Chi from Chong Thai San Monastery, Chinese Taipei. And number nine, Dr. Pra Arya Ratana Winkamuwe from Sri Lanka. On this auspicious occasion, without further ado, may I invite Most Venerable Chairpersons, Director of MCU of today's program to deliver the opening remark for this international forum. With respect, your Most Venerable Sir. The Vice Rector for Foreign Affairs, Deputy Vice Rector for Academic Affairs, and also the administrators of Mahamakut University, led by Associate Professor Dr. Prasi Vidyaporn, the Vice Rector for Sangha Affairs. The administrators of International Sanskrit Study Centers of Silpakorn Universities, and International Theravada Buddhist Missionary of Myanmar, and also the representatives of Chong Thai San monasteries, Ban temples in Thailand. Good afternoon, all the participants, both monks and laymen.
Today, on the special occasion of decade anniversaries of Dhammaduta College, MCU, co-organized the international conference on the main theme, the Bhikkhu Sangha and the propagation of Buddhism, in collaboration with many network institutions such as International Relations Divisions, Sanskrit Study Centers of Silpakorn universities, Mahachulalongkornrajavidyalaya Buddhist University, and International Theravada Buddhist Missionaries University of Myanmar. In the beginning, I like to deliver the opening speech a little bit regarding the main theme. As we have known very well in the time of the Lord Buddha, the Lord Buddha achieved the main duties to the Buddhist assemblies, the 4 Buddhist assemblies, comprising the duties of study the Buddhist doctrines, the duty of practicing according to the Buddhist doctrine, and the duty of propagation of Buddhism. Before the Buddha passed away, he had been assured that the 4 Buddhist assemblies have completed the 3 main duties, as I have said: the duty of study, the duty of practice, and the duty of propagation already. Because of this duty of Buddhism can stand firmly, continuous from the past up to the present. So as Buddhist monks, nowadays, the necessity to maintain the Buddha's mental desires to keep on or maintain those duties very important and very necessary. So in conclusion, as a Buddhist monks, we have the only 3 main duties, as I have said. Not duties apart from this. That's the reason why MCU set up the date policy for 10 years back. That is to establish the Dhammaduta College, with the main duty of this college is to propagate Buddhism. We have the firm intention to produce the graduates who fully qualifies with the knowledge and the method to propagate Buddhism to the world. But unfortunately, maybe about 4 many years back,
our intention cannot be complete, cannot be achieved fully. But this year, we have the good occasion to open the programs majoring in Dhammaduta, run by the administrators of Dhammaduta College, led by Assistant Professor Dr. Mahachulalongkornrajavidyalaya Pachantaseno and his team. The international conference this afternoon to publicize our goal and also to make a propaganda to the public that from now on, starting from today, in the futures, we will come together. Sanskrit Study Centers of Silpakorn, MBU, Mahachulalongkornrajavidyalaya Buddhist University, International Theravada Myanmar Buddhist Missionary University of Myanmar, and also the Chong Thai San Monastery. We achieve this mission. To reflect our identity, the general missions of educational institutions in Thailand and in the world, there are 4 main missions only. The first one is the mission of produce the graduates. The second one is the mission of doing a research work. The third mission is the missions of giving academic service to society. And the fourth mission is to reserve and conserve the Buddhist art and culture only. But as Buddhist educational university, we have only done this 4 main mission. We don't do only these 4 main mission. We have to do the missions of propagation of Buddhism also. So this is our identity and uniqueness. To keep on, to maintain Buddhism, to lay down or fix the doctrines for being practiced in their daily routines of the world, to get happiness, successfulness, peacefulness, and prosperity in their families and their society forever. So thank you very much for all the participants coming together to achieve our goal together. Thank you very much. So on behalf of the organizing committee, I would like to take this opportunity to sincerely thank the most venerable Professor Dr. Dhammaduta Bhikkhus, Rector of Mahachulalongkornrajavidyalaya University, for presiding over today's opening ceremony of this international forum. Upon this time, ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาองค์ประธานที่ได้กล่าวเปิดพิธีด้วยความเคารพยิ่งในลำดับต่อไปขออนุญาตเจริญพรเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรพัฒน์ประพันธ์วิทยารางวัลปฐมศรีประจำปี 2022 ผู้เชี่ยวชาญด้านสันสกฤตศึกษาอดีตผู้อำนวยการศูนย์สันสกฤตศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรให้การปฏิสันถานต้อนรับ
นายนาเคสสิงห์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทย Next, I would like to invite Assistant Professor Dr. Jirapat Prapanvitya, the Padma Shri Awardee 2022, and the former Director of Sanskrit Studies Center, Silpakorn University, to give the warm greeting to His Excellency Ambassador of India to Thailand. And I would also kindly request everyone to sadhu together. ครับขอเชิญทุกท่านสาธุด้วยกันครับสาธุในลำดับต่อไปนี้ขอกราบอาราธนาท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ถวายของที่ระลึกแด่องค์ประธานขอกราบอาราธนาท่านที่หนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศและพระดร.พระศรีวินยาพรรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์และบริการสังคมมหาวิทยาลัยมกุฎราชวิทยาลัยและท่านที่3ดร.พระอาชินะอาจารย์กะคณบดีคณะศาสนาและงานพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยพระธรรมทูตเถรวาทนานาชาติสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา So next is to offer the souvenir or the token of appreciation to the Most Venerable Rector. As we have seen, Assistant Professor Dr. Pramahasurasak Pachantaseno, the first one who offered the souvenir to the Rector. And we have Most Venerable Prasi Vinayapon, the Vice Rector for Sangha Affairs, to be the second person to offer the souvenir. And the last one will be Most Venerable Dr. Janaka to offer the souvenir, the portrait of the Most Venerable Rector. ในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศรับมอบของที่ระลึกเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10จากดร.พระอาชินะจนกะคณบดีคณะศาสนาและงานพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยพระธรรมทูตเถรวาทนานาชาติสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาด้วยครับ So next I would like to invite Most Venerable Dr. Janaka, Vice Rector of Theravada Buddhist Missionary University of Myanmar to offer a portrait of King Rama X to the Most Venerable Vice Rector of MCU. ขอกราบขอบพระคุณดร.พระอาชินะจนกะที่ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ขอทุกท่านได้ยืนขึ้นน้อมส่งพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวชรบัณฑิตรองอธิการบดีจะได้เดินทางกลับ I kindly request everyone to stand and give respect to the Most Venerable Rector as he is leaving. He has to run an errand. Now the Most Venerable Rector is greeting to His Excellency Ambassador of India to Thailand. So now the Most Venerable Rector is greeting with His Excellency Ambassador of India.ครับในลำดับต่อไปนี้ขอท่านนะหาก่อนอยู่ไหนแล้วท่านก่อน Okay. Thank you very much, everyone. You can please take a seat. Return back to your seats now. And as our inauguration ceremony led by the Most Venerable Professor Dr. Pratham Vacharabandit has been completed, next will be our keynote speech. And for today's keynote speech on Indo-Thai relation through Buddhism by a very important person, next I would like to warmly invite His Excellency Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand, to deliver this keynote speech to everyone. You can get this way as well. ในลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญ
นายนาเขตสิงห์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยปาฐกถาเรื่องความสัมพันธ์อินโดไทยผ่านพระพุทธศาสนาขอเจริญพรเชิญSit and speak. Swadikap and Namaskar. I wanted to start with the most venerable rector of the university, but he has left, but I will still take his name, the most venerable Professor Dr. Fra Dhammaduta Bhikkhus, rector of the Mahachulalongkornrajavidyalaya, the vice rector of foreign affairs and director of Dhammaduta College, the dean of the faculty of archaeology of the Silpakorn University, my guru, Professor Prapandvidya, Padma Shri awardee and former director of the Sanskrit Studies Center of Silpakorn University, the vice rector of Mahamukut Buddhist University, the dean of the faculty of religious affairs and missionary work of the International Theravada Buddhist Missionary University, Myanmar, other venerable monks, distinguished guests, ladies and gentlemen. Let me begin first by apologizing to you that I will be speaking in English because my knowledge of Thai is not very good. In fact, it's non-existent. But I'm trying to learn, and hopefully the next time I can speak in Thai. I thank the Sanskrit Studies Center, Silpakorn University, for having invited me for this international forum on Dhammaduta Bhikkhus and the spread of Buddhism, which is being co-organized with Dhammaduta College, Mahachulalongkornrajavidyalaya University, and also giving me this opportunity to speak on India-Thailand relations through Buddhism. I must confess I feel humbled in the presence of such an august gathering, for if I was given a chance, I would rather keep quiet and listen to the venerable monks and other distinguished scholars gathered here today. Venerable guests, India and Thailand share long historical and cultural and commercial relations for over 2,000 years. The classical Sanskrit and Pali texts have references of the region Suvarnabhumi and Suvarnadvipa. India's interaction with this region in terms of history, culture, and religion has been unique, owing to their historical proximity and being located in each other's extended neighborhood. India and Thailand share a unique cultural relationship. Since time immemorial, traders, Brahmin priests, Buddhist monks, scholars and travelers all along the maritime and overland trade routes contributed to this peaceful synthesis of Indian and Thai culture. The lifestyle of Thai people indicates a strong influence of Indian culture and religion upon them. There is also a strong religious, cultural, linguistic, economic, social, art and architectural impact of India on Thailand. The archaeological evidence for early Indo-Thai maritime trade and exchange comprises of glass beads, etched agate, beads, knobbed vessels, bronze artifacts, etc. And some scholars in India believe that our relationship goes back to the Neolithic times. Indian influence on Thai culture, however, was partly the result of direct contact with Indian settlers and
partly brought indirectly via the Indianized kingdoms of Dwaravati, Srivijaya, and Cambodia. We know well that the concepts of state and kinship in Dwaravati show Indian ideas. Dwaravati was heavily influenced by Indian culture and played an important role in introducing Buddhism, particularly Buddhist art, to the region. Respected guests, Buddhism is perhaps the single most important cultural contribution of India to Thailand. It is believed that the earliest Indians came to Siam by sea from the Amravati region of the east coast of India in the early centuries of the Common Era. It is also believed that Buddhism flowed into Thailand from India during the time of Mauryan Emperor Ashoka the Great in 3rd century BC, after the Third Buddhist Council, which was convoked at Patliputra, which was the capital of the Mauryan Empire. It is believed that Emperor Ashoka sent Buddhist bhikkhus, Sona and Uttara, to Swarnabhumi and Siam for the introduction and propagation of the message of Buddhism. The influence of Buddhism, particularly of the Theravada sect, is quite conspicuous in Thai life. Indian culture, primarily through Buddhism, having crossed over the high seas, has left permanent imprints in arts, folklore, language, literature, religion, and thought of Thailand. The excavations at Pongtuk and Phra Pathom in Thailand have brought to light the remains of a temple sanctuary, buildings, and a small statue of standing Buddha, which clearly refer to Indian influence on Siamese culture, art, and architecture. In modern times, the civilizational linkages constitute a special asset for further development of multifaceted relations between the two countries. The shared cultural heritage helps both the countries and our peoples to understand and confront contemporary challenges. Before I move on to Buddhism, let me give you a brief summary of India-Thailand relations in contemporary times, in today's time. India and Thailand consider each other as civilizational neighbors and also maritime neighbors because we share maritime boundaries in the Andaman Seas. India's Act East policy and Thailand's Act West policy provide the framework under which India and Thailand are building their relationships in today's time. India has excellent political relationship with Thailand. Our leaders, whether the Prime Minister of Thailand or the Prime Minister of India, travel to each other's countries regularly. Our economic and commercial relationship is very strong. Bilateral trade is about $18 billion. There are a large number of Thai companies in India. Similarly, a large number of Indian companies are working in Thailand, creating jobs, employment opportunities, and prosperity for both our peoples. Our defense and security relationship, which I should not be talking in a Buddhist university or to a Buddhist audience, but that is also very strong because both our armed forces work together, especially against non-traditional challenges like piracy, human trafficking, etc. However, the strongest link to our relationship is the cultural aspect, a very strong people-to-people contact. As I mentioned earlier, the Buddhist faith has been the most strong bond in our bilateral relationship. Similarly, we also see the influence of Hinduism in Thailand. A large number of Thai students visited, as the Honorable Rector told me today that he has also studied in Banaras Hindu University. I had the privilege of having an audience with the Sangharaja, the most venerable Sangharaja, about a month back. He told me he also studied in Banaras Hindu University. So we in India feel privileged by hosting such great
monks and scholars from Thailand and India. Similarly, a lot of Indian students come to Thailand, not just for Buddhist studies, but also to study in Thai universities. Indian studies are very popular in Thailand. We have 5 India Study Centers in universities like Chulalongkorn University, in Thammasat University, Mahidol University, Silpakorn University, Chiang Mai University in Chiang Mai, and Ubon Ratchathani University in Ubon Ratchathani. And these India Study Centers, I am happy to tell you, focus a lot on our Buddhist heritage. Similarly, we have India Corners in 9 other universities where Indian books are available to students to read about our history, philosophy, and our cultural heritage. About 2 million tourists used to travel from India to Thailand before COVID. Last year, about 1 million came here. Similarly, a large number of Buddhist pilgrims go to India to places of pilgrimage like in Bodh Gaya, Kushinagar, Sarnath, Shravasti, Sankisa, etc. And I'm sure a lot of you have also visited that place. I was just trying to give this brief summary of where our bilateral relationship is, look, at this point in time. But I keep saying that the foundation of that relationship is based on our cultural connect of Buddhism. As I was mentioning, history and culture are central to any understanding of prospective Indo-Thai relations. It is important that the cultural dimension of India's multifaceted interaction with Thailand and other parts of Southeast Asia in general may be seen and furthered in its historical context and harnessed to take the bilateral relationship to the next level. As I mentioned earlier, Buddhism is one of the strongest factors in both historical and contemporary India-Thailand relations, and the Dhammadutas have played a crucial role in this endeavor. After his enlightened awakening, Sambodhi Prapti, and the formation of the first Sangha at Sarnath, Lord Buddha laid the Buddha path for the Dhammadutas to propagate the Dhamma. He himself spent next 45 years till his Mahaparinirvan in giving discourses to the Sangha, the lay people, and the nobility through his sublime wanderings across India. He also called the Sangha to follow suit. He thus initiated the world's earliest missionary discourse, not to win people for power or for glory or to establish a dominant religion, but with the noble aim of laying the path to happiness and peace for benefit of all humanity. I feel a bit embarrassed talking to this August gathering about the Buddhist faith, because I'm sure you know more than I do, but I beg your forgiveness for some of the things I'm saying here, because like I said right in the beginning, I feel embarrassed to talk about Buddhism with such a learned gathering as this particular gathering. And I blame the university for telling me to do so, because it's like in Hindi we say, showing a lamp to the sun, and that's what I'm trying to do. So I'm a bit hesitant in saying some of the things which I had written down. So I hope I have your forgiveness. Buddhism is, for a layman like me, Buddhism is a religion of peace and teaches peace to develop not just oneself and the society, but bring benefits and happiness to all human beings and other living beings. It is in this context that the propagation of Dhamma is a very important mission for the Sangha. Throughout history, Buddhism's spread was not by conquest or colonization, but peacefully through the work of the Dhammadutas and of the Sangha. The monks traveled the trade routes, establishing monasteries along the way and spreading the message of Lord Buddha to various people and other parts of humanity. Sending of Dhammaduta Bhikkhus to various regions led to Buddhism prospering both in India and other regions of the world, including Sri Lanka, Central Asia, Tibet, China, Suvarnabhumi, and the Suvarnadipa. The Dhammaduta mission undertaken by Mahinda and Sanghamitta, the son and daughter of Emperor Ashoka in Sri Lanka, and Sona and Uttara
in Suvarnabhumi is well documented. Excellencies, the famed acharyas of ancient Buddhist universities in India also took their scholarship of Dhamma to far-off lands from Sumatra to Tibet to China, Korea, Japan, and laid the foundations of study and further evolution of Buddhist thoughts and its varied philosophical streams. I'm mentioning this to say that in today's world, where there is tensions, not just between countries, there are wars being fought in various parts of the world, even within societies, there is inequality, there is unrest, there is political and social unrest. The message of Buddhism and its spread becomes more and more relevant for us because you experience it every day, but for people like us who are on the outside, we understand the importance of Buddhism and its message in restoring peace, tranquility, and prosperity on our planet. In India, the Buddhist world is indebted. There are various other things, I'm skipping those, because again, I keep saying that I feel embarrassed talking about Buddhism to such a learned group of monks here. In India, the Buddhist world is indebted to the momentous Dhamma work done by Angarika Dhammapala of Sri Lanka, aided by Justice Ashutosh Mukherjee for establishing Mahabodhi Society of India and restoring the Buddhist heritage sites, including the Mahabodhi temple at Bodh Gaya, the Moolagandha Kuti Vihara in Sarnath, and Mahaparinirvan temple in Kushinagar. They were supported wholeheartedly in their noble endeavors by Somdat Phra Vajira Nanavarosa, Prince Manu, the Aztec prince, and then Sangaraja of Thailand, who lived between 1910 and 1922. Another able Dhammaduta was late Dr. Shama Prasad Mukherjee, who was India's industry minister and president of Mahabodhi Society of India, who made tireless efforts to retrieve and restore holy relics of Buddha and his disciples Sariputra and Modagliana. He also undertook the Dhamma Yatra for 1952-1953, from 1952 and 1953, with the holy relics to Sri Lanka, Myanmar, Thailand, Cambodia, Nepal, etc., before his untimely death in 1953. In current times, the Prime Minister of India, Narendra Modi, and his government has undertaken several important initiatives and projects for preservation and promotion of both tangible and intangible Buddhist heritage. These include construction of grand relic stupas and viharas at Devni Morni in Gujarat, New Delhi, Shravasti, Vaishali, for sanctified consecration of the holy Buddha relics, which are currently in various museums. These projects are underway, and soon you will have grand Buddha stupas where these relics will be kept in all their grandeur, away from the museums where they are right now. Infrastructure for improved connectivity to Buddhist heritage sites all over India, such as airports, highways, hotels, etc., are being built. In 2021, I had the pleasure of accompanying my Prime Minister to Kushinagar for the establishment of the international airport at Kushinagar. And I can tell you there are great projects underway already to develop all these centers, to run the special Buddhist trains, so that these trains will be dedicated to taking Buddhist pilgrims to various sites like Shravasti and Kaushambi and, various other Buddhist sites in like Piparhava and other places in India. The glory of ancient Nalanda University is being revived, and the new Nalanda University has been established in a 700 acres modern campus. It is still a work in progress, but we hope that it will become one of the greater centers of learning in the world, as it was in its ancient times before the destruction in the 12th, 13th century. The government of India also is giving a lot of money for monastic education and maintenance of various institutes of Buddhist learning. And these are across the board, whether it's the Vajrayana school or the Hinayana school or the Mahayana school.
new centers of education and research are being established, and the existing ones are being given a large amount of money to promote more and more research and study in Buddhist learning. Government of India has also taken several initiatives to support Buddhist activities abroad in foreign countries, including here in Thailand. Buddha's teachings, preserved in the Tripitaka, serves as the primary source of practice, and at many stages in history had been destroyed by invaders and ideological regimes, such as the burning of Nalanda University and the tumultuous events in the aftermath of the Bolshevik Revolution in Russia and Mongolia. India helped in restoring Pali Tripitaka in Cambodia, and recently 108 sets of full 108 volumes of rare ancient Mongolian Tripitaka destroyed during the communist takeover of Mongolia. These were reprinted and gifted to Mongolia and Russia. The Indian Prime Minister also donated the magnificent golden statue of Buddha and his two disciples to the Gandan monastery in Ulaanbaatar in Mongolia, and assisted in the completion of its Grand Assembly Hall. For Thailand, the Indira Gandhi National Center for Arts and the Mahachulalongkorn University in Chiang Mai campus signed a MOU for digitization of ancient Lana text, which during my visit to the university in Chiang Mai, I was told has already been undertaken, and these ancient Lana texts have been restored and given to the university. We are also carrying out a program to impart that technical education to the university so that it can be done locally. In Thailand, in the embassy has been trying to do a lot, like the Buddha Bhumi exhibition, which was done last year in August. It was organized, it was called Buddha Bhumi, Journey Along the Footsteps of Buddha, an exhibition of Buddhist Heritage Circuit of India, which was organized by the Embassy of India in Bangkok, and it highlighted the development of Buddhist heritage and pilgrimage across India. The main purpose was to create awareness on the vast spread of Buddhist heritage sites in India, besides the 4 main pilgrimage centers which most of the common people know about. These sites are in the states of Maharashtra, Gujarat, Andhra Pradesh, Telangana, Odisha, West Bengal, Madhya Pradesh, Assam, and the grand Buddhist monastic circuits in the Himalayan region, particularly in Tibet. Venerable guests, I have gone about telling you some brief elements of the connection between Buddhism and this region, especially India and Thailand. I can talk a lot about India-Thailand relationship in today's time, but I don't think this is the right forum to do so. But I wanted to mention that India and its government and its people are committed to wholeheartedly restoring the glory of Buddhism in my country, and also to partner with countries like Thailand and Cambodia and other Buddhist countries in this region and beyond to do everything possible to make the infrastructure, make the facilities for monks or educational facilities for distinguished scholars like you to research further and spread the message of Buddhism. And this is not a favor we are doing to anyone, because as I mentioned earlier, it is our belief that in today's troubled times, it is the message of Buddhism which will bring peace and prosperity to our peoples and our planet. Even in my discussions with the government of Thailand at the highest level, the promotion and joint collaboration in Buddhism has been a focus area of future cooperation. And I'll keep coming back to universities like this one to get ideas about what we can do together. I will stop here, and like I said once again, if I have gone about talking very common stuff, please forgive me, because I must confess that I was a bit overawed coming here and speaking before you, especially on Buddhism, because I know that each one of you are great scholars of Buddhism, and a humble person like me with very limited knowledge of Buddhist affairs should not be lecturing you. But I thought I'll take this opportunity to come here more to seek your blessings so that I can fulfill the task which has been mandated by my government in building a close India-Thailand relationship, which will be
or whose crowning glory was greater promotion of Buddhism and Buddhist philosophy amongst our people. So I thank you once again. I thank you for your patience, for listening to me, and I thank the university for having invited me here. Thank you very much. Khap kun khap. So on behalf of the organizing committee, I would like to take this opportunity to thank His Excellency. Please take a seat, Your Excellency. I would like to thank His Excellency Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand, for sharing such a valuable insights to all the participants here. Now, I would like to invite the Most Venerable Assistant Professor Dr. Mahachulalongkornrajavidyalaya Pachantaseno, Vice Rector for Foreign Affairs of Mahachulalongkornrajavidyalaya University, to offer the Buddha image as a token of appreciation to His Excellency Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand. So thank you very much, Your Excellency, sir. I would also like to invite Assistant Professor Dr. Dhammaduta Bhikkhus, the Managing Director of Sanskrit Study Center, to offer the souvenir to His Excellency Ambassador of India as well. And also kindly invite Assistant Professor Dr. Dhammaduta Bhikkhus, the Dean of Faculty of Archaeology from Silpakorn University, to receive the token of appreciation and the souvenir as well. And last but not least, I would like to invite Dr. Utain Wongsathit to receive a token of appreciation and a souvenir from the Most Venerable Vice Rector for Foreign Affairs of MCU as well. ท่านสุดท้ายขอเจริญพรเชิญอาจารย์ดร.อุเทนวงสาธิตรับของที่ระลึก So once again, on behalf of the organizing committee of this international forum, I would like to take this opportunity to thank His Excellency Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand, for being in front of us here today and sharing his valuable insight on Indo-Thai relationship through Buddhism. ในลำดับต่อไปจะได้เป็นส่วนของการบรรยายขออนุญาตแนะนำผู้บรรยายพระเดชพระคุณพระศรีอวินยาภรณ์รองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์และบริการสังคมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์และบริการสังคมด้านการศึกษาจบปริญญาธรรม7ประโยคปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหามกุฏราชวิทยาลัยปริญญาอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจบ MPhil และ PhD สาขาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยเดลีประเทศอินเดียงานคณะสงฆ์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามพระอารามหลวงเป็นเจ้าคณะแขวงบางพลัดธรรมยุทธ Okay, the next will be Venerable Dr. Prasi Vinayaporn, Vice Rector for Sangha Affairs and Social Service of Mahamakut Buddhist University, to deliver a special talk on this international forum as well. ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กับถวายความนับถือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์ปัจจันตเสโนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ
ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมบูรณ์พระมหาสมบูรณ์วุฒิโกรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและก็ขอเจริญพรท่านอาจารย์ท่านทูตอินเดียประจำประเทศไทยวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในกิจการที่วิทยาลัยธรรมทูตได้จัดงานครั้งนี้เพื่อที่จะได้ให้เห็นความสำคัญของวิทยาลัยที่ได้ดำเนินงานมา10 ปีในฐานะที่เป็นวิทยาลัยธรรมทูตเพราะฉะนั้นกระผมเองวันนี้มาในนามของอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งพระเดชพระคุณท่านนั้นมีภารกิจและก็มอบหมายงานให้มาซึ่งความสำคัญของการเป็นพระธรรมทูตนั้นเชื่อมั่นได้ว่าวิทยาลัยพระธรรมทูตนั้นเป็นแหล่งผลิตบุคลากรทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญโดยเฉพาะสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์หรือที่เรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนาตามที่พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระธรรมวชิรบัณฑิตอธิการบดีท่านได้กล่าวเปิดงานไปแล้วนั้นก็เพื่อที่จะให้เห็นความสำคัญดังนั้นในส่วนตัวผมเองก็เป็นพระธรรมทูตในครั้งหนึ่งได้ไปปฏิบัติหน้าที่อย่างประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ด้วยความที่เป็นพระธรรมทูตก็มีความรู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับท่านทั้งหลายที่ได้มีโอกาสเข้ามาอบรมซึ่งผมก็ติดตามทาง Facebook ที่ท่านรองฝ่ายกิจการต่างประเทศท่านได้เผยแผ่ในข่าวสารไปในรูปแบบต่างๆก็พยายามที่จะดูแลการอบรมการสั่งสอนตามลำดับเรื่อยมาเพราะว่าประการหนึ่งในฐานะผมเองก็ได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยเนื่องจากว่าเป็นกรรมการของพระธรรมทูตที่อยู่ในสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตของคณะธรรมยุทธ์ด้วยก็เลยได้เรียนรู้งานที่ท่านพระมหาสุรศักดิ์ปจันตเสโนที่ได้ดำเนินการอยู่นี้เพราะฉะนั้นในตรงนี้ผมก็คงจะได้พูดถึงความสำคัญของพระธรรมทูตว่าพระธรรมทูตนั้นโดยความสำคัญประการแรกไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะเรียกว่าเป็นพระธรรมทูตหรือไม่แต่โดยความเป็นจริงนั้นคำว่าพระธรรมทูตนี้เป็นตั้งแต่วันที่ได้รับการอุปสมบทมาแล้วหรือแม้กระทั่งว่าบรรพชาอุปสมบทเริ่มต้นมาก็ได้ชื่อว่าเป็นพระธรรมทูตเพราะโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปอบรมสั่งสอนให้กับประชาชนญาติโยมในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเทศน์การแสดงธรรมหรือว่ากิจวัตรต่างๆก็ถือว่าโดยเนื้อแท้นั้นเป็น
ธรรมทูตอยู่แล้วแต่สิ่งที่มีความสำคัญไปกว่านั้นก็คือมหาวิทยาลัยได้เล็งเห็นความสำคัญของความเป็นพระธรรมทูตนั้นจึงได้มีการจัดอบรมเกิดขึ้นอย่างดังที่ท่านทั้งหลายกำลังอบรมอยู่นี้เพราะฉะนั้นความเป็นพระธรรมทูตประการแรกเนี่ยดังที่กล่าวมานั้นก็คือความเป็นนักบวชเพราะว่าชาวบ้านเอง หรือฆราวาสญาติโยมเองที่จะมาเป็นพระธรรมทูตนั้นก็คงจะน้อยมีเหมือนกันแต่ว่าน้อยแต่ว่าโดยส่วนมากนั้นคือนักบวชก็คือพระภิกษุสามเณรนี่แหละเรียกว่าเป็นบุคลากรชั้นนำของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเมื่อได้ชื่อว่าเป็นบุคลากรชั้นนำที่จะทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาจึงต้องอาศัยการอบรมการฝึกเพื่อให้เห็นเจตนารมณ์ของพระธรรมทูตเมื่อวันที่3ที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้จัดงานเทศกาลวันมาฆบูชาได้มีกิจกรรมที่สำคัญได้เชิญนักวิชาการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมเข้ามาเสวนามีพระภิกษุรูปหนึ่งคือท่านพระมหากีรติท่านอยู่วัดป่าล้อมจังหวัดอุบลราชธานีท่านนี้นี่อดีตท่านเป็นนายแพทย์กีรติเป็นนายแพทย์กุมารเวชคือมีความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องกุมารก็คือเด็กท่านเป็นนายแพทย์ที่ได้รับรางวัลเกียรตินิยมอันดับ1ของจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีครั้งหนึ่งท่านได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนั้นถือได้ว่าเป็นนายแพทย์ที่มีชีวิตเรียกว่าชีวิตในหน้าที่การงานมีความโดดเด่นรูปหนึ่งท่านหนึ่งของเมืองไทยของประเทศไทยในช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการจบการศึกษาท่านได้ขึ้นวอร์ดคำว่าวอร์ดนี่ก็คือจะมีอาจารย์ผู้ที่เก่งที่สุดในด้านนี้ขึ้นมาแนะนำสอบถามกับเคสต่างๆของเด็กที่กำลังป่วยอยู่ก็มีนักศึกษามีนายแพทย์หลายประเทศด้วยกันที่มาอธิบายว่าอาจารย์ท่านนี้จะถามเรื่องอะไรแล้วนายแพทย์นั้นต้องตอบให้ได้ต้องตอบให้ถูกตอบให้ได้ในแต่ละเรื่องไปโปรเฟสเซอร์ท่านถามประเทศต่างๆเรื่อยมาลำดับจนมาถึงท่านสุดท้ายก็คือนายแพทย์กีรตินี่แหละท่านถามนายแพทย์ว่าคุณมาจากประเทศไหนนายแพทย์กีรติก็ตอบว่ามาจากประเทศไทยทีนี้แทนที่โปรเฟสเซอร์ท่านนั้นจะถามในเรื่องของเด็กถามว่าคุณเป็นชาวพุทธใช่ไหมบอกว่าใช่ก็ถามต่อไปว่านิพพานคืออะไรครับถามว่านิพพานคืออะไรถามนายแพทย์คนนั้นถามนายแพทย์กีรติท่านบอกว่าตรงนั้นเนี่ยท่านคำตอบท่านไม่สามารถที่จะให้ความกระจ่างกับโปรเฟสเซอร์ท่านได้แต่ว่าเป็นคำตอบที่พลิกชีวิตของท่านพลิกชีวิตว่าเราอุตส่าห์ดั้นด้นมาเรียนในสถาบันแห่งนี้เนี่ยเพื่ออยากจะมาพบคนที่เก่งที่สุดในด้านวิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์เรากำลังจะมาหาเขาเพราะเขาเป็นไอดอลของเราแต่โปรเฟสเซอร์ท่านนี้ท่านกลับมาหาเราว่าคุณเป็นชาวพุทธคุณรู้จักนิพพานไหมนะท่านก็เลยจากนั้นมาชีวิตพลิกกลับเลย
ท่านกลับจากประเทศอเมริกามาเลยมาบวชปัจจุบันนี้ท่านได้เป็นปริญญาธรรม7 ประโยคนะครับแล้วก็เรียนไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังประเทศต่างๆอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจว่าความเป็นนักบวชเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นำธรรมะไปให้กับประชาชนได้มากกว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งก็คือการเป็นพระธรรมทูตนี้ทำให้เราหรือว่าท่านทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะนำธรรมะของพระพุทธเจ้าไปให้กับประชาชนท่านก็เดินทางไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกโดยไปเป็น translation บ้างไปเป็นผู้ให้การอบรมกับประชาชนที่มีความสนใจบ้างนะครับอันนี้ก็เรื่องที่น่าสนใจประการต่อมาพระธรรมทูตนั้นเป็นนักการศาสนานักการศาสนานั้นต้องมีความเข้าใจอยู่2 เรื่องหนึ่งก็คือความเข้าใจเรื่องศาสนบุคคลหรือเข้าใจเรื่องบุคคลเพราะว่าการไปประกาศศาสนานั้นต้องอาศัยการพบปะบุคคลไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่จะไปพบปะต้องมีความเข้าใจต้องใช้หลักธรรมโดยเฉพาะหลักธรรมที่พระวิทยากรได้อบรมได้แนะนำไว้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลของการเผยแผ่ทางพระพุทธศาสนาในการทำหน้าที่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและก็ต่อมาก็คือเข้าใจในด้านศาสนธรรมอันนี้มีความสำคัญในสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตนักศึกษาอบรมพระธรรมทูตส่วนมากก็อบรมพระธรรมทูตในเรื่องของวิปัสสนาก็คือออกต่างจังหวัดนั่งสมาธิเป็นส่วนมากแต่เมื่อมีวิทยาลัยเกิดขึ้นดังเช่นที่มจร.ได้ปฏิบัติอยู่นี้ทราบว่ามีทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีก็คือการเรียนการศึกษาโดยเฉพาะถามท่านผู้อำนวยการเมื่อสักครู่นี้ว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนมากอันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็คุยกับท่านศาสตราจารย์ดร.มาร์ตินจะเชิญท่านมาบรรยายที่มหาวิทยาลัยก็เลยคุยกันแล้วก็คุยกันมาถึงเรื่องพระธรรมทูตด้วยว่าสาเหตุหรือว่าอะไรคือความทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นชาวพุทธจากประเทศไทยพุทธศาสนาจากประเทศไทยนี้ทำงานได้ช้าท่านก็ได้เสนอแนะมาข้อหนึ่งก็คือเรื่องภาษากับวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นต่อมาก็คือความเข้าใจในเรื่องของศาสนพิธีคือระเบียบวิธีทางพระพุทธศาสนาเป็นข้อปฏิบัติกันนะครับต่อมาพระธรรมทูตนั้นต้องเป็นนักการทูตต้องเป็นนักการทูตก็คือมองถึงการทำงานเพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานะครับอันนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าโดยส่วนมากนั้นการทำงานพระธรรมทูตก็จะไปในนามของวัดบ้างไปในนามส่วนตัวบ้างไปในนามของที่อยากจะไปบ้างแต่ว่าสิ่งที่ยังขาดจิตวิญญาณของความเป็นพระธรรมทูตก็คือที่มีประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานี้เรียกว่าเกิดขึ้นน้อยเพราะฉะนั้นการที่ได้มาอบรมเนี่ยจึงจะต้องปลูกฝัง
ประโยชน์ทางพระพุทธศาสนาเราจะเห็นได้จากพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าได้ส่งภาษาวกทั้งหลายไปประกาศศาสนาในตอนแรกๆนะครับหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ส่งภิกษุ60รูปนะก็คือในคราวที่พระองค์ได้ไปพบกับหนุ่มๆทั้งหลายที่กำลังสารวนหาหญิงสาวในป่าฝ้ายใช่ไหมครับหลังจากที่พระองค์ให้การอุปสมบทแล้วก็ส่งท่านทั้งหลายเหล่านั้นไปโดยพระองค์ใช้พระดำรัสว่าจรัฐภิกขเวจาริกังในตรงนี้นะครับโดยเป้าหมายที่พระองค์ส่งไปนั้นก็คือโลกานุกรรมปายะพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกรรมปายะนี่ก็คือเป้าหมายทางพระพุทธศาสนาที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชาวโลกทั้งหลายต่อมานั้นพระธรรมทูตนั้นต้องมีความเป็นนักเทศคือนักปาฐกถานักแสดงธรรมนะตรงนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องที่วิทยาลัยธรรมทูตได้เฝ้าฝึกอบรมแต่ละท่านอยู่แล้วในการที่จะแสดงธรรมในการที่จะนำปาฐกถาทั้งที่เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งมวลนี้เป็นบทบาทเป็นหน้าที่ของวิทยาลัยโดยเฉพาะวิทยาลัยธรรมทูตได้มอบให้แก่ท่านทั้งหลายซึ่งผมเองในวันนี้ก็มาในนามของท่านอธิการบดีเพื่อที่จะมาร่วมฉลองเรียกว่ามาร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบ10ปีของวิทยาลัยธรรมทูตแห่งนี้ได้อบรมได้มีการพัฒนาลำดับเป็นลำดับเรื่อยมาจนมาถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นก็หวังว่าวิทยาลัยณสถาบันแห่งนี้จะได้ปลูกฝังพระธรรมทูตให้ไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพทางด้านพระพุทธศาสนาในความเป็นรูปแบบของนักบวชในรูปแบบของความเป็นนักการศาสนานักการทูตและก็นักเทศนักแสดงธรรมเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอบใจท่านทั้งหลายมาณโอกาสนี้ในนามของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยขอขอบคุณทุกท่านครับ Okay, on behalf of the organizing committee, having Vice Rector for Foreign Affairs, I would like to sincerely thanks to the Most Venerable Dr. Prasi Vinayaporn, the Vice Rector for Sangha Affairs of Mahamakut Buddhist University. But before we move on ahead to offer him with a token of appreciation, I would also like to take this opportunity to briefly conclude what he said in Thai. So as Venerable Chokun Ajahn Prasi Vinayaporn mentioned, he is also overseas Dhammaduta monk propagating the Buddhist Dhamma at the United States of America in the past times. He is currently in the Dhammaduta sect of Thailand because we have two sects in Thailand, Mahanikaya and Dhammanikaya, Dhammaduta. He informed that the term Dhammaduta is given since when we are ordained as a Buddhist monk and learn the teachings from the Buddha. He also gave a wonderful example of Venerable Pramaha Kirati, who is from Ubon Ratchathani, a former pediatrician from Ubon and a famous doctor from Thailand. When he went to learn for the postdoctorate degree in the United States, he was awarded with an outstanding award from Chulalongkorn University. And when he reached to the United States of America, the professor there asked him, what is Nibbana? Which he made a turning point since that he came back to Thailand and ordained as a Buddhist monk. He also completed Pali 7 according to Thai Sangha education and became a Dhammaduta monk
and propagate the Buddhism in foreign countries. Being a Dhammaduta is also having more opportunities to propagate the Dhamma to lay people in other countries, and also to understand the religious people or clergymen in other countries as well. The reason why he also asked, one of the example was he also asked to Professor Martin that why Thai missionary monk were slow in propagating Dhamma in foreign countries. The reason was due to the language barrier and cultural understanding of Thai monks. Dhammaduta means also to become a diplomat like His Excellency Ambassador as well, because we monks need to learn the rules and regulations of each country. And apart from that, the main thing is to become a preacher, a Dhamma preacher, to propagate the Buddhism. So this is the brief conclusion that the Most Venerable Prajan Chokun Sri Vinayaporn mentioned. Thank you very much. And upon this time, I would like to invite Assistant Professor Dr. Pramaha Sombun Wutikaro, the Vice Rector for Academic Affairs, to offer the souvenir or the token of appreciation to the Most Venerable Sri Vinayaporn, Vice Rector of Sangha Affairs of Mahamakut Buddhist University. ครับในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนารองศาสตราจารย์ดร.พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ถวายของที่ระลึกพร้อมทั้งใบประกาศนียบัตรแด่พระเดชพระคุณพระศรีวินัยพรรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์และบริการสังคมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย Okay, once again, on behalf of the organizing committee, I would like to thank our second guest speaker for today. Please don't go, because we still have panel discussion left at the end of today's. And without further ado, our next speech will be given by Venerable Dr. Ashin Janaka, the Dean, Faculty of Religion and Missionary Work of International Theravada Buddhist Missionary University from Myanmar. ครับในลำดับต่อไปจะได้อาราธนาพระเดชพระคุณดร.พระอาชินะจนกะคณบดีคณะศาสนาและงานพระธรรมทูตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยพระธรรมทูตเถรวาทนานาชาติสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นผู้บรรยายพิเศษขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ Please, Venerable Sir. Good afternoon, the most respected overseer, the most venerable Mahatheras, Dhammaduta Bhikkhus, Your Excellencies, and distinguished guests. It is my great honor and appreciation to be here in this international forum on Dhammaduta Bhikkhus and the spread of the Buddhism. I am Shin Janaka from the International Theravada Buddhist Missionary University. Actually, this forum invited our Rector Sir, Dr. Baranda Chikina. He was pretty excited about coming here to join and give the remarks speech. But unfortunately, he couldn't make it happen due to his slight unstable health condition. That's why I convey his message to deliver here in this international forum on the Dhammaduta Bhikkhus and the spread of Buddhism. So let me read out his message on behalf of him. The most venerable Mahatheras, members of Sangha, the most venerable Professor Dr. Pradhanvijara Pandit, the Rector of MCU, Vice Rector for Foreign Affairs, Vice Rectors
Vice Rector for Academic Affairs, Rector of Mahachulalongkornrajavidyalaya of Buddhist University, Director, Vice Director, the Secretary of Regulatory Office of Dhammaduta College, Director, Dean, Managing Director of Sanskrit Study Center, Silpakorn University, Excellency H.E. Mr. Nagasingh, the Ambassador of India to Thailand, the distinguished guests, panelists. First of all, I would like to offer my respectful greeting to the most venerable Mahatheras. It gives me great pleasure to see the most venerable Mahatheras, Your Excellencies, distinguished guests, and scholars. It is an honor and privilege for me to have the opportunity of giving a remarked speech at the International Forum on Dhammaduta Bhikkhus and the spread of Buddhism on the occasion of the decade anniversary of Dhammaduta College. I have learned that the forum is held as a tribute to the decade anniversary of Dhammaduta College. I also recognize that our countries are Buddhist countries, having similar cultures which lead to be friendly neighbors. Our Buddhist universities have remarkably a good relationship. Dhammaduta is a keyword for the propagation, promotion, and perpetuation of Buddha Sasana. The Dhammaduta Bhikkhus should know the true meaning of Dhammaduta, the purpose of Dhammaduta activities, and the Dhammaduta spirit they must adopt and cultivate. According to the definition given in the English dictionaries, a missionary is a member of religious group which is sent into area in order to promote its faith. Someone most commonly to try to convert people to their faith, or a person sent on a religious mission, especially one sent to promote his religion in a foreign country. However, in the Buddhist sense, Dhammaduta means to make the people know, understand, or realize the Dhamma, the teachings of the Buddha, so that they are liberated from the suffering of samsara. Moreover, it is meant for the benefit and happiness of beings, both worldly and supramundane. The Buddha was the very first initiator of Dhammaduta. The Buddha himself went to the Senanigama to preach the Dhamma, announcing as follows: there are beings with a little dust in their eyes who are falling away because they do not hear the Dhamma. There will be those who will understand the Dhamma. O Bhikkhus, I will also go to the Senanigama in Uruvela in order to teach the Dhamma. The Buddha's compassion for the beings was reflected in the speech to the 60 Arahants who were going for the Dhammaduta journey. Charatha Bhikkhave Charikam Bhujana Hidaya Bhujana Sukhaya Lokanu Kambaya Ataya Hidaya Sukhaya Dewa Manosanan. O Bhikkhus, for the welfare of multitude, for the happiness of the multitude, out of compassion for the world, for the good welfare and happiness of devas and humans, let not two go the same way. Moreover, the Buddha reminded them of their mission. Ma ekena dve agameta, desita bhikkhave dhammam adhikalayanam mejikalayanam priyosana kalayanam sattham saranjanam kevala pribonam parisodam brahmachariyam pakaseta. O Bhikkhus, teach the Dhamma that is good in the beginning, good in the middle, good in the end, with the right meaning and phrasing. Reveal the perfectly complete
and purifying holy life. The Buddha also pointed out the qualities of a person who is suitable to be a messenger going on a mission. And the Dutya Sutta of Attaka Nipata in Gautara Nikaya, the Buddha mentioned that possessing 8 qualities, Sariputta is worthy of going on a mission. The Dhammaduta Bhikkhus also should try to be endowed with those qualities. They are: a bhikkhu is one who listens and makes others listen. He is one who learns well and makes others learn well. He is one who understands and communicates well. He is skilled in knowing what is relevant and what is irrelevant. He does not provoke quarrels. Possessing these 8 qualities, a bhikkhu is worthy of going on a mission. When a bhikkhu is to be engaged in Dhammaduta mission, he should possess the qualities of the Dhammaduta bhikkhu. Moreover, he should set himself in the right course. Here, the Dhammaduta Bhikkhus should remember the words of the Buddha mentioned in the Attavagga or Dhammapada. Attana mewa patamang padirupe nivesaye. Attenya menu saseya nakile seya pandito. One should first establish oneself and what is proper. Then only one should teach others. A wise man should not be defined by the other's reproach. Therefore, it is to be noted that a Dhammaduta Bhikkhu should be one who practices the proper Dhamma first by himself and also teaches others. There are different methods of carrying out the Dhammaduta activities, namely preaching, teaching, and writing, etc. In addition, establishing the meditation center and teaching meditation practice is also found to be an effective method. In Myanmar, there have been many well-known Mahatheras. Those Mahatheras have used more than one method in propagating the Buddha's teachings. For example, Venerable Ledi Sayadaw. The Venerable Ledi Sayadaw Bhattanta Ñāṇadaja was very famous for his books known as Tipani or Manuals of Buddhism. He emphasizes on the Vipassana and went all over the country to preach the Dhamma. He was keen on doing the missionary works and had established the Society for Propagating Buddhism in foreign countries in 1914. Then, in collaboration with the Buddhist Society of Great Britain and Northern Ireland and London, the oldest Buddhist organization in Europe, as well as a Pali Test Society, London, Ledi Sayadaw works tirelessly to spread the message of Buddhism to foreign countries. Mahāganayana Sayadaw Bhattanta Janaka Bhikkhu established a Buddhist learning center and had written many books, widely known as Bhasatika. Mahāganayana Monastery has been famous for producing well-disciplined learned monks, thus contributing to the propagation and the perpetuation of Pariyatti Sasana. Mogo Sayadaw, Mengon Zedwan Sayadaw, Mahasi Sayadaw, Tampulu Sayadaw, Solon Sayadaw, and many other Sayadaws were famous meditation teachers. Even today, many disciples of those meditation masters are still teaching the meditation. There are about 1,500 meditation centers in Myanmar. The meditation center contributes to the propagation and perpetuation of Patipatti Sasana. Venerable Bhattanta Vajradhara Bhikkhu, Tipitaka Dhamma Bhandagarika, had established the state Pariyatti Sasana
University in Yangon and Mandalay in Myanmar. Those universities have trained many Dhammaduta Bhikkhus. The International Theravada Buddhist Missionary University has also produced many Dhammaduta Bhikkhus. It is in accordance with one of the objectives of university, to share the genuine Theravada with the people of the world. Some of those graduates have been carrying out Dhammaduta activities in their native countries. There are also private Buddhist universities in Myanmar, mostly established by learned Searos. The most venerable Sitagu Searo has established many Buddhist universities in Myanmar. Sitagu Searo is also famous for his Dhammaduta activities, not only by giving Dhamma talks, but also for social works, such as donation of water supply in second hills, and opening eye clinics and hospitals in states and regions within the country. Tangzon Dhammaduta Searo was also a famous Dhammaduta Searo. His motto is Dhammaduta, writing, teaching the Buddhist texts, preaching, and teaching the meditation. His disciples, also known as Dhammaduta Searos, follow suit, have become Dhammaduta Bhikkhus. The Buddha's teaching can actually provide for a spiritual and moral progress to all human beings. Therefore, every citizen should participate in the noble task of propagating the Buddha Sasana in the community as well as in their own country. The task of promoting and propagating Buddha Sasana is enormous, and this cannot be done easily by the monastic order and the people alone. For a successful implementation of Dhammaduta works, the long-term action plan is needed, as well as the support of the government and the laity who have devoted themselves to the Buddha Sasana. Only then the promotion, propagation, purification, and perpetuation of Buddha Sasana will be achieved. In conclusion, I would also like to urge the Dhammaduta Bhikkhus to strive for the good and the benefit of the people of the world by teaching and sharing their gift of the Dhamma to the people of the world. May you have a very successful and spiritual enriching forum. May the teachings of the Enlightened One, the Buddha, last long in the world. May you all well and happy. Thank you for your kind attention. So once again, on behalf of the organizing committee, I would like to sincerely thanks to Venerable Dr. Janaka, Dean, Faculty of Religion and Missionary Work of International Theravada Buddhist Missionary University, Myanmar, to provide us with such insightful in Dhammaduta propagation. ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระสุธีรัตนบัณฑิตคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มอบใบประกาศนียบัตรและของที่ระลึกแด่ผู้บรรยายครับผม Okay, next I would like to invite Associate Professor Dr. Prasuthi Ratana Bandit, Dean of Faculty of Graduate School of Mahachulalongkornrajavidyalaya to offer the certificate and also a token of appreciation to the Most Venerable Dr. Janaka, Dean, Faculty of Religion and Missionary Work of International Theravada Buddhist Missionary University. So thank you very much for all the speeches given by our keynote speaker and also both the guest speakers as well. ในลำดับถัดไปขอ
อาราธนาเจริญพรเชิญผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกรูปคนและผู้เข้าร่วมของมหาวิทยาลัยศิลปากรและคณะเอกอัครราชทูตถ่ายรูปร่วมกันครับเพื่อเป็นที่ระลึกส่วนพระธรรมทูตให้นั่งประจำที่นะครับผม So before we begin our panelist discussion today, I would like to welcome all the participants, the executive administrators of Mahachulalongkornrajavidyalaya University, Mahamakut Buddhist University, along with the Silpakorn University, and also from Chong Thai San Monastery, to please be on the stage to take a group picture together with the organizing committee for today, including Associate Professor Dr. Pramahasambun Vutikaro. We have Assistant Professor Dr. Pramahasurasak Pachantaseno, Associate Professor Dr. Prasuthi Ratana Bandit, Dean of Graduate School of MCU, Venerable Dr. Prasi Vinayapon, Vice Rector for Sangha Affairs and Social Service of Mahamakut Buddhist University, and very special guest, His Excellency Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand, including the representatives of Chong Thai San Monastery of Thailand's branch, and also the personnel from the Sanskrit Studies Center, Silpakorn University. So please be on the stage to take a group picture together before we move on to our next session, which is the panel discussion session. So the staffs are arranging the seats in order to let everyone sit and have a group picture together. So as for the pictures, it will be posted on the MCU TV channel news Facebook page and also the main website of Mahachulalongkornrajavidyalaya University as well. And I believe that it will also be posted on the Sanskrit Studies Center website and also maybe other social media posts as well. Okay, thank you very much, everyone. And once again, I would like to take this opportunity to sincerely thanks everyone, all the co-organizers, including from Dhammaduta College, International Relations Division, Sanskrit Studies Center of Silpakorn University as well. And last but not least, the very special His Excellency Mr. Nagesh Singh, the Ambassador of India to Thailand. We are very privileged to invite him here on this international forum today. And it is our great opportunity to welcome him as well. ในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณและเจริญพรขอบคุณผู้ที่ได้บรรยายพิเศษนำเสวนาซึ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับในหัวข้อพระธรรมทูตกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งผู้ดำเนินรายการก็ได้อยู่ที่นี่แล้วก็จะได้ขออนุญาตในขณะที่กำลังจัดสถานที่เตรียมความพร้อมขออนุญาตแนะนำตัวผู้ดำเนินรายการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติมั่งมีสุขสิริผู้จัดการศูนย์สันสกฤตศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร So yes, now upon this time, สักครู่นะครับ so the executives from Sanskrit Center along with the MCU will lead His Excellency Ambassador. Okay, in a couple of minutes we will be having a panel discussion session. Okay, on this panel discussion session we will have
a moderator and the panelists, including scholars, to discuss on the Dhammaduta Bhikkhus and the spread of Buddhism. So as I mentioned earlier, that today's international forum is organized on behalf of the decade anniversary or the 10-year anniversary of the Dhammaduta College. And we have co-organizers, including Dhammaduta College, International Relation Division, Sanskrit Studies Center of Silpakorn University. ในขณะนี้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวผู้ดำเนินรายการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติมั่งมีสุขสิริปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการศูนย์สันสกฤตศึกษาและอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรกรุงเทพมหานครด้านการศึกษาพุทธศักราช 2534 สอบได้ปรริญญาธรรม 9 ประโยคขณะเป็นสามเณรณสำนักเรียนวัดดาวดึงสารามพุทธศักราช 2534 สำเร็จปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมวิชาเอกปรัชญาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกรุงเทพสำเร็จปริญญาศาสนศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาภาษาสันสกฤตจากมหาวิทยาลัยศิลปากรกรุงเทพเมื่อพุทธศักราช 2537 จากนั้นพุทธศักราช 2544 ได้สำเร็จปริญญาดุษฎีบัณฑิตสาขาภาษาสันสกฤตจากมหาวิทยาลัยเดลีประเทศอินเดียสาขาที่เชี่ยวชาญมีพุทธศาสนาปรัชญาสันสกฤตบาลีภาษาไทยและภาษาลาวประสบการณ์ด้านการบริหารเคยเป็นรองหัวหน้าภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 จนถึงปีพุทธศักราช 2545 เป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรตั้งแต่พุทธศักราช 2547 ถึงพุทธศักราช 2551 จากนั้นพุทธศักราช 2552 ถึงพุทธศักราช 2554 ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์สันสกฤตศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรและจากนั้นดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าภาควิชาภาษาตะวันออกคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ถึงปีพุทธศักราช 2558 So while we are still waiting for our moderator and the panelists who will be doing the panel discussion on the Dhammaduta and propagating Buddhism, I would briefly inform you about today's moderator and some of the panelists here. So before we So we have been informed that Assistant Professor Dr. Ajahn Sombat and some of the other executives has went to leave His Excellency Ambassador of India to Thailand. However, while we are still waiting for them to be here on the stage, I would like to inform you some of our panelists who will be coming up here on the stage. Number one, the first, we have Associate Professor Dr. Pramahasambun Wuttikaro, the Vice Rector for Academic Affairs of Mahachulalongkornrajavidyalaya University. Second, we have Venerable Dr. Prabhadika Senghyang Narinto, Acting Vice Director of
the Dhammaduta College of Mahachulalongkornrajavidyalaya University. Third, we have Assistant Professor Dr. Jirapat Prapan Vitaya, who is also a Padma Shri awardee of 2022 and an expertise in the Sanskrit studies and also the former director of Sanskrit Studies Center of Silpakorn University. Fourth, we have Assistant Professor Dr. Venerable Ariyaratana from Sri Lanka. He's also a visiting scholar lecturer here at Mahachulalongkornrajavidyalaya University. And last but not least, we have Venerable Master Jian Chi from Wat Chong Thai San Monastery. He is also staying in the branch of Thailand here, Chong Thai San Chinese Taipei, from Chinese Taipei. And also the abbot of Wat Thai For Sư. Right, so these are all the 5 panelists who will be coming up here in the stage to do the panel discussions soon here. ในขณะที่กำลังรอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติมั่งมีสุขสิริซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการได้ลงไปส่งท่านทูตกลับกันนี้ก็จะแจ้งวิทยากรทั้ง5ท่านที่จะได้ขึ้นเสวนาในวันนี้มีท่านที่1รองศาสตราจารย์ดร.พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านที่2ดร.พระแสงเหืองนรินโทรักษาการรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านที่3ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรพัฒน์ประพันธ์วิทยารางวัลปฐมศรีประจำปี 2022 ผู้เชี่ยวชาญด้านสันสกฤตศึกษาอดีตผู้อำนวยการศูนย์สันสกฤตศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรท่านที่4ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อริยรัตนะจากประเทศศรีลังกาและท่านที่5พระอาจารย์เจี้ยนฉีวัดจงไถซานประเทศจีนไทเปซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดไทฝอสื่อครับนี่เป็นจำนวนทั้ง5ท่านที่จะได้ขึ้นเสวนาในวันนี้ So while we are still waiting for our panelists to be here, I would also like to inform to all the Dhammaduta practitioners, and I believe that this is the 29th batch, 29th batch or the class of this Dhammaduta practice in this academic year of 2023. Like in past years, normally we have been holding Dhammaduta since last 28 years. This is class 29. This means that we have been conducting the Dhammaduta Overseas Missionary Monk Program since last 28 years. And for the class 29 batch as well, as you have been informed from the newly appointed Vice Rector for Foreign Affairs, Ajahn Pramahasurasak Pajantaseno, who is a new Vice Rector. And I believe that he is encouraging all the Dhammaduta monks to practice English and speak English a lot in this class of batch of 29 of the Dhammaduta College. So before we leave to practice for the meditation session in Mahachula Ashram, I believe this year. Normally every year we take the Dhammaduta Bhikkhus to the religious practice place of Khamson in Phetchabun, but this year I believe that they are going to take to Mahachula Ashram, right?
Okay. ในขณะที่กำลังรอก็จะได้พูดถึงประวัติของการจัดตั้งวิทยาลัยพระธรรมทูตในขณะที่กำลังรอผู้ดำเนินรายการปีนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ10 ปีแห่งการก่อตั้งวิทยาลัยพระธรรมทูตเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2557 ได้มีประกาศมหาวิทยาลัยมหาจุฬาเรื่องภารกิจอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของส่วนงานมหาวิทยาลัยวิทยาลัยพระธรรมทูตมีภารกิจเกี่ยวกับงานการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาพระธรรมทูตจัดการฝึกอบรมพระธรรมทูตวิจัยพัฒนารูปแบบและวิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศสำนักงานวิทยาลัยมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานบริหารงานสารสนเทศของวิทยาลัยและปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมายในโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติมั่งมีสุขสิริผู้ดำเนินรายการได้มาถึงสถานที่ห้องประชุมแล้วก็ขอเชิญ Okay, now the moderator for today's session is already here, Assistant Professor Dr. Sombat Mangmi Suksiri. So before we move into the panel discussion, I would briefly introduce his biodata. Born in 1969 in Nakhon Ratchasima province in the northeastern Thailand, he was ordained as Buddhist novice and monk for 14 years. He graduated in higher Pali studies grade 9 from the Assembly of Thai Sangha and further his Sanskrit studies in Silpakorn University. Then he got the doctorate degree in Sanskrit from University of Delhi in 2002. Assistant Professor Sombat is well versed in the following: Buddhist Sanskrit, Pali language, Indian philosophy, Northeastern Thai dialect, and Sanskrit inscription in Indo-China. And some of his articles are as follows: Maya in the Lankavatara Sutra, the Forgotten Teachings, and there are many more publications and academic work that he has published in his field. บัดนี้ในที่ประชุมพร้อมแล้วจึงขอยกเวทีเสวนาให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติมั่งมีสุขสิริผู้ดำเนินรายการได้ดำเนินการต่อไปขอเจริญพรครับกราบนมัสการพระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรครับรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านเจ้าคุณสุธีรัตนบัณฑิตนะครับขอไปผมจำได้แต่ว่าท่านอาจารย์มหาสุทธิตนะครับขออนุญาตดำเนินรายการช่วงนี้เป็นภาษาไทยนะครับปกติก็ตอนแรกก็กะว่าถ้าท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยท่านอยู่ที่นี่นะครับเราก็จะได้ดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ของผมครับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรพัฒน์ประพันธ์วิทยานะครับท่านก็มากับผมแล้วก็ท่านเป็นอาจารย์ที่เคารพของนิสิตที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้เป็นเวลานานนะครับหลายท่านรวมทั้งผมด้วยนะครับก็เคยเรียนวิชาทางด้านภาษาสันสกฤตกับอาจารย์ท่านบอกว่าขอให้ผมถ้าหากว่าท่านทูตได้ไม่อยู่ในที่ประชุมและจะขอพูดเป็นภาษาไทยเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ได้มาร่วมสัมมนาหรือว่าประชุมหรือ Buddhist Forum ในวันนี้นะครับผมก็เลยต้องขออนุญาตดำเนินรายการเป็นภาษาไทยแต่ว่าบางส่วนที่จะเป็นภาษาอังกฤษเช่นจะได้แนะนำจากpanelist หรือว่าผู้ร่วมอภิปรายผู้ร่วมในการเสวนาในวันนี้
ที่มาจากประเทศจีนหรือว่า Chinese Taipei แล้วก็มาจากประเทศศรีลังกาอันนี้ก็จะได้ขออนุญาตแนะนำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับอันนี้เมื่อกี้นี้พระคุณเจ้าที่เป็นพิธีกรท่านก็ได้แนะนำผมนะครับผมเองก็เป็นศิษย์หรือว่าเป็นลูกหม้อของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้นะครับผมจบพทบรุ่น37นะครับรุ่นโพธิปักขียธรรมนะครับจำง่ายๆนะครับก็ตั้งแต่ปี 2534 นะครับก็30 ปีมาแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมจัด Buddhist Forum นะครับ Dhammaduta and Spread of Buddhism นี่ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนนะครับซึ่งท่านก็ได้ให้ความอุปถัมภ์และก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ที่จะให้ศูนย์สังกฤษศึกษาคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรได้มาร่วมจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างสูงนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในลักษณะที่เป็นการเสวนาเป็น International Buddhist Forum หัวข้อก็คือ Dhammaduta Bhikkhus and the Spread of Buddhism ซึ่งท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยท่านก็ได้ให้เกียรติมากล่าวปาฐกถานำนะครับเป็นที่เรียบร้อยพวกเราก็คงได้ฟังจากท่านไปนะครับวันนี้เรามีpanelist หรือว่าผู้ที่ร่วมสัมมนาปาฐกถาอภิปรายในวันนี้อยู่5ท่านนะครับท่านแรกนะครับองค์ปาฐกท่านแรกก็จะขออนุญาตแนะนำท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาศาสนาและปรัชญาคณะพุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับขอกราบอาราธนาอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรครับกราบอาราธนาบนเวทีครับและก็ท่านต่อไปนะครับผมก็จะขออนุญาตแนะนำอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกผมนะครับท่านก็จบทางด้านโบราณคดีนะครับเมื่อปี 2506 นะครับตอนนี้ท่านก็เป็นราชบัณฑิตแล้วก็เมื่อปีที่แล้วท่านก็ได้รับรางวัลปัทมสรีอวอร์ดหรือว่ารางวัลอันดับที่3ของคล้ายๆกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของไทยนะครับจากรัฐบาลอินเดียนะครับซึ่งก็ได้รับมอบเมื่อเดือนมีนาคมเมื่อปีที่แล้วจากประธานาธิบดีอินเดียนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรพัฒน์ประพันธ์วิทยาบนเวทีครับอาจารย์ครับท่านต่อไปครับท่านก็เป็นพระน่าจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงจากประเทศศรีลังกานะครับท่านจบด็อกเตอร์เรทดีกรีมาจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเรานี่แหละครับทางด้าน Buddhist Study นะครับปัจจุบันท่านเป็น Visiting Lecturer International Program Faculty of Buddhism ที่มหาจุฬาลงกรณ์ Buddhist University นะครับMay I invite Venerable Dr. W. Arya Ratana on the stage, please. ครับท่านต่อไปก็ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มาจากประเทศเมียนมานะครับมาจากรัฐฉานสเตทนะครับท่านสำเร็จการศึกษาธรรมจริยะหรือว่า BA in Buddhist Scripture จากมหาวิสุทธิธรรมดารมะ Buddhist Monastery Mandalay The Union of Myanmar นะครับแล้วก็ท่านจบ PhD in Buddhist Study ครับ Faculty of Art University of Paradeniya Kendi ศรีลังกานะครับปัจจุบันท่านเป็น Vice Director of Dhammaduta College มหาจุฬาลงกรณ์ Buddhist
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University นะครับก็ขอกราบอาราธนา Venerable Dr. พระเส็งเฮือง from Myanmarครับอีกรูปหนึ่งนะครับก็เป็นพระคุณเจ้าที่มาจากประเทศไต้หวันนะครับชื่อเดิมของท่านคือเชียนยูชี่นะครับท่านอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2549 นะครับที่ท่านมาจากไต้หวันนะครับท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนนะครับปริญญาโทสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนและปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยสงฆ์วัดจงไถซานซื่อนะครับแล้วก็ท่านเคยไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดจงไถซานสหรัฐอเมริกา 8 ปีนะครับปัจจุบันนี้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดไทฝอซื่อประเทศไทยขอกราบอาราธนา May I call upon Venerable monks Si Jian Chi from Chinese Taipei. Thank you very much. ครับผมน่าจะครบหมดแล้วนะครับมีทั้งหมด5ท่านทับรูปแนะนำถึงเรื่องการเสวนาหรืออภิปรายในครั้งนี้นะครับเป็นการอภิปรายในหัวข้อเรื่องDhammaduta Bhikkhus and the Spread of Buddhism นะครับซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระธรรมทูตนะครับแต่ละท่านก็มีเวลาในการนำเสนอประมาณ 15-20 นาทีนะครับและหลังจากนั้นก็อาจจะมีการถามการตอบจากในที่ประชุมแห่งนี้ท่านใดอยากจะสอบถามหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็เรียนเชิญได้หลังจากที่ได้มีการอภิปรายเรียบร้อยไปแล้วในทุกท่านนะครับทุกท่านได้อภิปรายเรียบร้อยไปแล้วเราจะมีช่วง Q&A นะครับอันดับแรกนี้ผมใครขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรเป็นรูปแรกนะครับอาจารย์ครับThank you so much อาจารย์ Dr. สมบัติ for inviting me and introducing me. Today our topic is the Dhammaduta Bhikkhus and the spread of Buddhism. So I have about 10 minutes, right? 10 minutes, 15 minutes, okay. At first, when talking about the Dhammaduta, as said by Venerable from Myanmar, Dr. Chanaka, he said, what is the Dhammaduta? Dhammaduta is to make people known and to understand and to be free from the cycle of samsara, as I remember. It is the meaning of Dhammaduta according to Venerable Dr. Chanaka. But for me, when we talk about the Dhammaduta or Tutaya in Sanskrit, Tuta Pali, right? What is the Tuta? Yeah, for example, let me show you the meaning of Tuta. Tuta means one who is sent far away. One who is sent far away คนที่ถูกส่งไปไกลๆนะครับ คนที่ถูกส่งไปให้ไกลๆนะ One who is sent far away. Like in the time of King Asoka, you know, in the reign of King Asoka, he sent the 9 mission or missionary monks to different way, to different direction. One group
of them, one group of them sent to what we call nowadays Suvarnabhumi, maybe lower Thailand and Burma, this area. One who is sent away for what? Dhammaduta can be made the messenger of the Buddha, the messenger of Buddhism. As we know very well, Yommathuta, Yommathuta. But you are not Yommathuta. Yammathuta in Pali. Yammathuta can be mean Yama as one the god of death, right? The god of death เจ้าแห่งความตายนะครับ You are not the god of death. Here in this context, Thuta mean death messenger or Yama messenger. So the meaning of Dhammathuta mean the messenger of the Dhamma, the messenger of the Dhamma, or one who is sent to spread the Dhamma. This is the meaning of the Thuta, according to Buddhism, right? So let me talk about what are the duty of Thuta. And I remember in the Sanskrit text, อาจารย์สมบัติ Sanskrit text Dhammashastra. Dhammashastra talk about the Thuta many times. Even in the คัมภีร์เลยนะสมฤติมโนสมฤติ and I remember in the Dhammashastra define the meaning of Thuta, the qualification of Thuta. The qualification of the Thuta means the representative or representative of the country, of the king at that time. The representative, the messenger of the king. The qualification of Thuta is he must be have on science, well versed in on science, and a skill of interpretation, especially interpretation of the meaning of from one language to another language. Like for example, you have skill in interpreting the Buddha teaching, the Buddha message from Pali canon, from Pali language, from Sanskrit language, into other language, into Thai language, even the English. So this is the duty of Thuta. There are two types of Thuta. Yeah, worldly Thuta, ทูตทางโลกนะครับ worldly Thuta, representative of a country. For example, Indian ambassador, right? Dr. Nagesh, Naka plus Isa. Isha means Lord of Naka. Okay. The ambassador of India in Thailand. Yeah, we can say the Thuta of India. India Thuta in Thailand. So for worldly Thuta mean representative of a country, one who thinks, speaks or acts in the name of his country. So for you, when you remember, when you think, when you speak, when you act, you think, you speak, you act in the name of Buddhism. Not for yourself, not for yourself, but in the name ในนามนะครับ in the name of Buddhism, not for yourself, not in the name of you. So the Dhammaduta can be mean representative of Buddhism, representative of the Buddha, one who thinks, speaks and acts in the name of Buddhism, one who dedicates his life or himself, dedicate himself for Buddhism and the world. อุลังทัตตวา
อุลังทัตวาถวายอกนะ offer your life or dedicate your life sacrifice yourself for Buddhism not for yourself this is the duty of Dhammaduta please remind me when the time is running out okay let me remind you of the one great Thai Dhammaduta you know Venerable Upali who was sent to Sri Lanka to revive Buddhism in the time of King Sri Kirati Rajasingha Venerable Aryalatana know very well about in the time of the King Sri Kirati Rajasingha Buddhism disappeared from Sri Lanka Buddhism in Sri Lanka disappeared almost completely so the king at that time King Silati Rajasingha sent a letter to the kingdom of Ayutthaya in the time of King Bolomakot in the reign of King Bolomakot to ask the Dhammaduta from Thailand to revive to establish Buddhism Thai Siamese Buddhism in Sri Lanka so today we have Sayama Wangsa in Sri Lanka you know Sayama Wangsa it is the reason of the duty the role of Dhammaduta from Thailand led by Venerable Upali this is the way to Sri Lanka very long way long journey from the kingdom of Ayutthaya along the Thai Gao right Thai Gao and past the Sumatra canal I don't know how to say and to Sri Lanka cross the Indian Ocean to Sri Lanka very long way so this is why I said Dhammaduta is the one who sacrifice ยอมสละชีวิตนะครับ sacrifice yourself to Buddhism not for yourself so Dhammaduta should have the lion heart หัวใจสิง lion heart หัวใจสิงนะ so that you can do the very hard work as you know to be Dhammaduta is very hard work maybe you cannot you may do you have no opportunity to come back to Thailand maybe you die in your duty like Venerable Upali or even the Dhammaduta sent by King Asoka led by two monks to Thailand Pasona and Venerable Sona and Venerable Uttara right to Suvarnabhumi each group consists of 5 monks, not only Sona and Uttara. 5 monks so that they can conduct the Upasampata or ordination ceremony. ประกอบพิธีอุปสมบทได้ each mission, each group of the 9 group sent by King Asoka to different direction, consisting of the 5 monks, so that they can conduct, right, perform the ordination ceremony. Okay, when talk about the Dhammaduta, you can see this picture. Take a look this picture. The duty of Dhammaduta consider you will see the Buddha. The Buddha as the source of the Dhamma. The Dhamma come from the Buddha. The Dhamma come from the Buddha. So you are in between. You are in between the Buddha and the world, or and the people in the world. So what we should do as Dhammaduta? We should study the Buddha teaching to understand the Buddha teaching correctly, deeply, okay, and continuing the Buddha teaching, and then spreading the Dhamma to the people or to the world or the people
as the receiver from you. The Buddha passed away already. The Buddha passed away already. He leave us the Dhamma, right? The Dhamma in form of the Tipitaka. So to be the Dhammaduta, you should specialize or understand the Buddha teaching deeply, especially the teaching in the Tipitaka, so that you can spread the Dhamma to the world. This is the very important qualification for the Dhammaduta, to be the Dhammaduta, right? So let me show you. To spread Buddhism, we can use the modern science. Let me call the MSCR model of communication. ทฤษฎี MSCR นะครับ consisting of S mean sender. You are the sender of the message, the Buddha message. Sender. The sender and the message. What is the sender? You, Dhammaduta are the sender. Are the sender of the Dhamma. And M come from message. What is the message? Message is the Dhamma. The Dhamma from the Tipitaka, right? And channel. Nowadays there are many channels that you can use to spread the Dhamma. For example, social media, internet, television, radio, and book, and newspaper, and Dhamma talk. Okay, many channels you can select to spread the Dhamma that's suitable, especially the world today, the modern world, the digital age, right? Dhammaduta should know the modern science. For example, psychology, language, English, and technology, so that you can use to be the channel to communicate the Buddha message or the Buddha Dhamma to the people. And R come from receiver. Receiver means the people, anyone, especially the people who are subject to the suffering, right? The suffering, the people who are subject to the cycle of rebirth, samsara. You should spread the Buddha Dhamma or the message so that they can practice, they can know and free from the suffering or the cycle of rebirth. Okay, let me refer to what said by Venerable Dr. Chanaka about the Buddha's sermon sending monks to spread Buddhism, right? Dhammaduta Bhikkhus, Phamuchana Hitaya, Phamuchana Sukhaya, and so on. Go forth, O monks, ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย Go forth จารถะ For the welfare of the many, พระโหชนะหิตายะ For the happiness of the many, พระชนชนะสุขายะ Out of compassion, for the world, for the good benefit and happiness of gods and men. These are the very important sermon that Dhammaduta should remember. When you are sent to abroad, to other country, for example, to Europe, to America, you should remind you again and again, right? Remind you again and again, you are the messenger of the Buddha, not an individual, messenger of the Buddha. You come here, you go there to spread Buddhism, to be the tuta or representative of Thailand, representative of Buddhism. You are the face of Thai culture. You are the face of Buddhism. Okay, thank you so much. Okay. Thank you very much, Associate Professor Dr. Pramahasambun Uttikaro, for your very profound knowledge about the Dhammaduta, especially you give the meanings of what is Duta. When you mentioned the Dhammaduta also, so we hope this can
enlightened all Dhammaduta Bhikkhus yet for their duty in the future. And so I want to summarize this talk right now, but I would like to keep the continuation of this discussion because Bhante Sombun mentioned Buddhist Dhammaduta from Thailand, from Siam to Sri Lanka. Now may I invite Bhante Aryaratana from Sri Lanka to talk about the spread of Buddhism. Thank you, Bhante. Most respected Venerable Associate Professor Dr. Mahachulalongkornrajavidyalaya Uttikaru, Vice Rector for Academic Affairs of MCU, and the respected Venerable Associate Assistant Professor Dr. Mahachulalongkornrajavidyalaya Pachantaseno, Vice Rector for Foreign Affairs and Dhammaduta College, and the most respected Venerables, distinguished lecturers, and distinguished guests, and Dhammaduta practitioners of Dhammaduta program 29th. Actually, I am very glad and privileged to be here to present some ideas, information, the Buddhism in Sri Lanka. Which related to the Dhammaduta Bhikkhus and the spread of Buddhism regarding this our theme today. As you know, the Sri Lankan Buddhist tradition, culture, and custom. In here today, I briefly point out some details in order to have some knowledge for your skill, to develop your skill. As we know that the arrival of the Buddhism, which was introduced by the Arahant Mahinda Thero, who was the son of the king of Emperor Ashoka, in the 3rd century BCE. Sri Lanka Theravada Buddhism, Sri Lankan Theravada Buddhism is the state religion and mainly practice and focus the Sinhalese people. So after receiving the Buddhism, Theravada Buddhist tradition from Arahant Mahinda,
Thera. In Sri Lanka, it was well established in the life, a style, custom, tradition, and well settled in the society, and it almost spent more than 2,000 years, and it has rich custom and culture which followed up the people who lived at that time until present moment. In the population of the Sri Lankans, our significance and well-established Theravada tradition has been followed by the Buddhist followers, Buddhists, from the population about 69 of the country. So, after arriving of the Arahant Mahamahinda, in that time the country was ruled by the King Devanampiyathissa. Actually, the Lord Messenger, the Arahant Mahamahinda Thera, well sermonized by using the stanza in Pali language. Samanamayan Maharaja Dhammarajasa Savaka Taveva Anukampaya Jambudipa Idagata. We are the disciples of the Lord of the Dhamma. In compassion towards you, dear King, we have come from India. Just in briefly, he introduced about his mission task and the purpose of the visiting in that time. After the arrival of the Mahamahinda Thera, the Sasana, Buddha Sasana, well established after the taking the main concepts of the teaching of the Buddha with the assimilation of with the synchronization of all the factors, all the concepts in the teaching, by taking into the practice platform, and then it is very easy to establish the Buddha Sasana with the society which was continued in that time. So, after arriving of the Buddhism, first Sri Lankan who has observed the ordination, we call that the nephew of the King Devanampiyathissa, the name Aritta Mahathera. So after taking this message, and then the local people and the environment and situation, after taking the consideration, the Mahamahinda Thera decide to bring the Bodhi plant from the Bodhi branch, a plant from the India, then taking the request and asking, and then he decided to send some group under the leading of the
Arita Mahathera, and then brought the Bodhi tree and the son of the, daughter of the King Emperor Asoka. We call that Sangamita Theri. And then after receiving the Bodhi tree, and then established the Bhikkhuni Sasana in Sri Lanka. The first Bhikkhuni was Anula Devi, who is the queen of the Devanampiyatis in the King Devanampiyatis. So after established the Bhikkhuni order and spread some activities and some cultural and so many which related to the Bodhi tree also. So, and after receiving ordination from the men and women, then the Buddhism well established and strongly and rooted in the country originally. And later on in the period of the, as you know, that the period of the 14th and 13th and 14th century, the Sri Lankan monks who brought the, after taking the invitation from the rulers of the Sukhothai period, and some missionary monks, Sri Lankan missionary monks visited to the Sukhothai areas, kingdom of the Sukhothai, and established Buddhism, and then spread and represent as a Sihela Vansa in Thailand, and then later on 17th and 18th century, the Kandyan period, the last period of the Sri Lanka in Kandyan period, and then after losing the higher ordination in the Sri Lankan Buddhist community, Buddhist monks community, so in that time the king of the Sri Lanka, and he taking the invited and send the messengers from Sri Lanka to request the some group of monks to re-establish the higher ordination in Sri Lanka, especially leading by the Velivita Asarana Sarana Sri Saranankara Mahathero, and taking this effort and well established the higher ordination, re-established the higher ordination in Sri Lanka, under the guidance of the Pramaha Upalitero, who came from Thailand. And in that time, the missionary monks who visited Sri Lanka from Thailand gave the wonderful, useful, valuable, and historical contribution to re-establish the Buddhist order in Sri Lanka. And after that, we in Sri Lankan monks community established the new Nikaya sect. We call that Siam Mahanikaya, under the guidance of the Malvatta and the Askiriya chapters monks, who take care of the temple of the Tooth Relic. And now, at the present moment, the Sri Lanka monks community, the leading by the Mahanayaka Thero of the Malvatta and the Askiriya, and then spread the Buddhism around the country and started the higher ordination, and structurally and well structured and mannered and followed up the rules and regulations according to the
tradition, especially some concepts and some activities of the higher ordination which came from the Thailand Buddhist tradition, Thai monks community, and it still have been continued. So, and then Upali Mahathero, and he spent, the most venerable Upali Mahathero spent his whole life in Sri Lanka, and after he spent long time Malwata and Askiriya Mahaviharas, and then in the place that the Gedige Raja Mahavihara, that's which belong to the Siam Mahanikaya and the Askiriya chapter. So after passing away of the Upali Mahathero and made an monument, like a memorable place for the Thai Buddhist people and Buddhist monks can be visited there and then respect, because this is the historic place. We call that Gedige Vihara. And then so in this way, after establishment of the higher ordination and in Sri Lanka, we have the useful and the practical, valuable education system for especially for the novices, and we have a Sunday school also. The lay devotees can visit, the children can come to the temple and can study the Dhamma, and which is organized by the government. And the Pirivena education in Sri Lanka started in the Kala Pasada. That is the first kingdom, which located in the first kingdom of Anuradhapura. It has long history, more than 2,000 years. So this is the monastic education center. And after taking these opportunities to study of the novices, and then they can continue, they can practice the Dhamma and the rules and regulations of the Buddhist order, and then they can study Sanskrit, Pali and other subjects. At the present moment, there are 10 subjects to be studied. And then we have, as you know, that we know the Kelaniya University. There is a department Pali and Buddhist studies also, and then which originally came from the Pirivena, which called that Vidyalankara Pirivena, and presently at the moment becomes to play role as university, common university. There is a department of Pali and Buddhist department. And then the University of Jayawardenepura, that one also originally came from the Vidyodaya Pirivena, 1873. And then lately, under the patronage of the Temple of the Tuterik, and as you know, that we established the Sri Lanka International Buddhist Academy under the guidance of the Mahanayaka Theros of the Malwata and Askiriya, and as an affiliated university to the Mahachulalongkornrajavidyalaya University. And the objective of this establishment of the universities, we can promote the Buddhism and Buddhist propagation, as well as so many activities which related to the Buddhism. And finally,
In conclusion, I can point out that being a successful Dhammaduta Bhikkhu, actually our most respected Venerable already explained about the meaning of the Dhammaduta Bhikkhu and responsibility. And then here I can point out that the keeping good moral conducts in order to the Buddhist Vinaya. That's the most important thing when you play a role as a Dhammaduta Bhikkhu. When you have standard quality mindset with the morality, then you can spread your preaching or your message to the world, to the communities, any kind of communities. And communication is skill also most important thing when the perform as a Dhammaduta monk or Dhammaduta practitioner or messenger. The communication, without communication, there is no any interconnection, or it is unable to transfer our message to the people, to the communities. So another thing that at the present moment that the Dhammaduta monk should be completed with the global knowledge. Without that one also, it is difficult, it is hard to send our message to the world. When you have the confidence of the religious activities, then you will be able to achieve your goal successfully. Appasannānaṁ vā pasadāya, pasannānaṁ vā biyo bhavāya. This is the message for the monks community, briefly, to generate faith in faithless people and to increase the faith of faithful people. Thank you very much, your kind cooperation. Thank you very much, Venerable Dr. Ariyaratana, for your very informative and impressive presentation. I'm very sorry to remind you that we have very, very short time. So, because today we have 5 speakers on the stage, so I'm sorry. But anyhow, I will summarize some your talk later on. And now we come to the only layman on this stage, except me, professor who is very, very expert in Buddhism and Hinduism. He is my Guruji, and he very, very, very knowledgeable people in our country, especially in the term of Hinduism and Buddhism. We would like to hear from him about the Dhammaduta and the spread of Buddhism. May now I invite Ajahn Chirapat Prapanvithaya, please. นมัสการพระคุณเจ้าครับก็รู้สึกยินดีอีกครั้งครับที่ได้มาเยี่ยมบ้านเก่านะครับขอพูดเป็นไทยก่อนก็แล้วกันบางทีทำ PowerPoint มาครับแต่ว่ามีปัญหาทางเทคนิคเปิดไม่ออกก็เลยจะพูดในสิ่งที่จำได้ก็แล้วกันนะครับสิ่งที่อยากจะพูดก็คือธรรมดูตะภิกขุ historical perspective ก็คือพูดเรื่องทั้งประวัติศาสตร์มากกว่านะครับเรารู้กันว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยส่งสมณทูตเพื่อไปประกาศศาสนาแต่ว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากก็คือถ้าเราไปดูจารึกพระเจ้าอโศกนี่เราจะไม่พบเลยนะครับว่าบอกว่าส่งไปที่ไหน
เรื่องราวที่บอกว่าส่งสมณทูตไปในทิศต่างๆนี่มันไปปรากฏอยู่ในคัมภีร์มหาวงศ์ซึ่งแต่งขึ้นประมาณคริสตศตวรรษที่6นะโดยท่านพระมหานามะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีข้อยืนยันว่าในสมัยพระเจ้าอโศกนี่ท่านส่งจริงหรือเปล่านะเพราะมันไม่ปรากฏในจารึกไม่พูดถึงเลยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในจารึกของพระเจ้าอโศกก็คือพระองค์เนี่ยจะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าธรรมมาตราก็คือเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเรื่องศีลธรรมคือพระองค์จะต้องส่งเจ้าหน้าที่นี้ออกไปดูแลเสมอว่ากฎต่างๆที่ท่านจารึกไว้บนเสาหินต่างๆว่าประชาชนต้องทำอย่างนู้นประพฤติตัวอย่างนี้เนี่ยประชาชนทำไหมพระองค์จะต้องส่งไปดูเป็นประจำนะครับไม่ใช่ว่าไปตั้งเสาหินแล้วไม่มีคนไปดูแลนะอันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าอโศกท่านให้ความสนใจแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีจารึกหลักหนึ่งนี่พูดชัดเจนเลยครับว่าท่านมีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างยิ่งแล้วก็แนะนำให้พระภิกษุและภิกษุณีทั้งหลายหรือมาอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจะต้องศึกษาพระสูตรที่สำคัญบางอย่างที่ท่านให้ไว้นะครับที่จำได้ก็คืออุปติสสะปัญหานะอุปติสสะปัญหาก็คือเยธรรมาเหตุปภวาที่เราท่องจำกันเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นคำสอนที่ควรจะต้องท่องกันนะครับแล้วก็ยังมีโมเนยะสูตรอะไรอย่างนี้นะครับมี 2-3 สูตรที่ท่านเมนชั่นไว้ในจารึกของท่านซึ่งก็แสดงว่าท่านนี่ให้ความเอาใจใส่ในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งนะครับอันที่นี้มาดูเรื่องมหาวงศ์นะครับสิ่งที่ผมสนใจก็คือพระโสนกับอุตระที่พระไม่ใช่พระเจ้าโศกส่งนะครับผู้ที่ส่งก็คือโมคคัลลีปุตตติสสะเถระเป็นคนส่งนะไม่ได้เมนชั่นว่าพระเจ้าโศกส่งเลยส่งมา2 องค์นะครับท่านมาที่สุวรรณภูมิแต่ว่าสุวรรณภูมิอยู่ตรงไหนก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับจะทะเลาะกันอยู่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอที่สุวรรณภูมิเนี่ยพอมีเด็กชายเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมียักษิณีมากินนะทุกครั้งไปถ้าเกิดในพระราชวังนะครับเพราะฉะนั้นพอพระเถระ2 องค์นี้ไปที่สุวรรณภูมิประชาชนก็บอกมาอีกแล้วตัวใหม่มาอีกแล้ว2 องค์จะมากินเด็กนะแล้วก็ในตอนนั้นยักษิณีก็ขึ้นมาจากมหาสมุทรด้วยแล้วประชาชนเองก็ร้องโวยวายกันใหญ่พระเถระ2 องค์ก็ท่านใช้ฤทธิ์ของท่านนะทำให้มีพวกอสูรทั้งหลายเยอะแยะไปหมดล้อมรอบพวกนางยักษิณีตัวนั้นนางยักษิณีตัวนั้นก็ต้องเลยกลับลงไปในมหาสมุทรหลังจากนั้นพระเถระทั้ง2ท่านก็สร้างสิ่งที่ปกปักรักษาล้อมรอบสุวรรณภูมิไว้ไม่ให้ยักษิณีนั้นมาเสร็จแล้วท่านก็เทศนาพรหมชาลสูตรซึ่งท่านเทศได้ยังไงท่านเทศยังไงว่าประชาชนตอนนี้รู้ภาษาบาลีแล้วเหลือท่านถึงไปเทศซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะว่าเพราะว่าพรหมชาลสูตรก็ไม่ใช่สูตรที่ง่ายนะครับทำไมท่านเอาไปเทศได้แสดงว่าท่านมีฤทธิ์ที่สามารถที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจได้หรือไงนะครับแต่หลักฐานทางด้านจารึกเราพบที่นครปฐมก็เป็นหลักฐานในยุคของประมาณคริสตศตวรรษที่6นะ5-6ก็เก่าที่สุดถือว่าเก่าที่สุดแหละในแถบนี้นะที่เป็นภาษาบาลีเยธรรมาจำนวนมาก
แล้วก็มีปฏิจจสมุปบาทแล้วก็มีพุทธอุทานแล้วก็ยังมีธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็แสดงว่าคนในยุคคริสตศตวรรษที่6เนี่ยจะต้องมีความรู้ภาษาบาลีและมีความรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธในยุคแรกๆเป็นอย่างดีนะครับทีนี้ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาถึงยุคที่คนไทยเข้ามาในสุวรรณมาในเซาท์อีสต์เอเชียนะก็คือยุคสุโขทัยซึ่งตั้งขึ้นในประมาณต้นคริสตศตวรรษที่13นะขอผมพูดเป็นคริสตศตวรรษนะเพราะว่าไปบวกลบที่หลังมันเพราะอ่านจากตำราภาษาอังกฤษก็เลยจำในยุคนี้พ่อขุนรามคำแหงนี่เป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่3ของสุโขทัยก่อนหน้านั้นเราไม่รู้ว่าศาสนาที่นับถือในสุโขทัยนี่เป็นพุทธแบบเถรวาทหรือเป็นพุทธแบบมหายานหรือว่าเป็นฮินดูเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ชัดเจนก็จากจารึกที่พระเจ้าพ่อขุนรามคำแหงเป็นคนสร้างขึ้นซึ่งบอกชัดเจนว่าในสมัยของพระองค์เนี่ยพระองค์ได้นิมนต์พระมหาสังฆราชมาจากเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งแน่นอนว่าสังฆราชองค์นี้ก็ต้องเป็นพระเถระที่อาจจะมาจากศรีลังกานะเพราะยุคนั้นเป็นยุคที่ศรีลังกาไปเผยแพร่อยู่ทางอินเดียของประเทศไทยภาคใต้ก็และที่ชัดเจนก็คือมีการสร้างอรัญญิกก็คือวัดป่าให้กับท่านสังฆราชองค์นี้พ่อขุนรามคำแหงเป็นคนสร้างให้ก็แสดงว่าในยุคของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยท่านคงจะรับศาสนาพุทธแบบสิงหนมานับถือแล้วนะครับเพราะมีการทอดกฐินทอดอะไรกันอย่างใหญ่โตนะครับทีนี้ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่น่าสำคัญก็คือในยุคหลานของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยจะมีพระเถระองค์หนึ่งซึ่งเดิมคือเป็นเจ้าชายซึ่งเป็นลูกของพ่อเป็นคนที่ยกราชบัลลังก์ให้พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครองนะเป็นหลานขององค์นั้นแหละซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ท่านบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็บำเพ็ญเพียรจนได้มีฤทธิ์อำนาจในทางใช้เวทมนต์คาถานะครับท่านบอกว่าท่านประพฤติปฏิบัติแบบเดียวกับพระภิกษุชาวศรีลังกาก็แสดงว่าในยุคของท่านเนี่ยการศึกษาหรือปฏิบัติแบบศรีลังกานี่มีความเจริญรุ่งเรืองมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างก็คือท่านเป็นเท่าที่เราทราบจากหลักฐานทางจารึกนะครับท่านเดินทางจากสุโขทัยเนี่ยผ่านเมืองมอตมะไปยังศรีลังกาโดยผ่านโจรมณฑลโจรมณฑลก็คืออินเดียใต้และในระหว่างทางนี้ท่านได้ไปพบกับพระเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียภาคใต้ในยุคนั้นซึ่งมีชื่อเรียกว่าทานยกตากะนะซึ่งก็คือพระเจดีย์อมราวตีที่ถูกทำลายไปตอนที่ท่านไปนั้นพระเจดีย์นี้ได้ท่านกล่าวว่าพวกตรุกได้ทำลายหมดสิ้นแล้วก็เอาทองไปหมดนะจนไม่เหลือเพราะนั้นก็อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ซึ่งไม่กล่าวไว้ที่ไหนนะนอกจากในจารึกที่วัดศรีชุมของสุโขทัยทีนี้ท่านก็เดินทางไปจนถึงศรีลังกาในยุคประมาณปีระหว่าง 1,333 คศนะถึง 1,343 คือท่านไปอยู่ที่ศรีลังกา10 ปี
แล้วก็ท่านไปทำกิจกรรมหลายอย่างนะเช่นไปซ่อมพระเจดีย์อะไรที่พังทลายต่างๆแล้วก็ท่านพาชาวสิงห์หนนี่มาบูรณะพระเจดีย์ที่อมราวตีด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่ศรีลังกาก็คือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเช่นพระเกศธาตุก็ดีแล้วก็พระคีวาธาตุหรือกระดูกไหปลาร้าของพระพุทธเจ้านะครับทำปาฏิหาริย์ในขณะที่ท่านไปกราบไหว้ออกมาจากพระเจดีย์สว่างไสวทำให้ประชาชนชาวศรีลังกาในเชื่อว่าตัวท่านเนี่ยในอนาคตจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนนะแล้วก็พากันกราบไหว้เขาใช้คำว่าดันดวัตประนามนะครับหมายความว่ากราบไหว้แบบราบกับพื้นแล้วก็บอกว่าเหมือนกับต้นอ้อยที่มันล้มลงไปอันนี้ประชาชนชาวสิงห์โหนนี่มีความนับถือท่านมากว่าท่านเนี่ยต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนเลยเอาน้ำมาล้างเท้าของท่านแล้วเอาน้ำนั้นไปดื่มแล้วก็ดินตรงที่ท่านยืนนี่พวกประชาชนชาวสิงห์โหนก็ขุดเอาไปบูชานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแต่ว่าไม่ทราบว่าจะเขียนไว้ในประวัติศาสตร์ของศรีลังกาหรือไม่ผมก็อยากจะเรียนถามพระภิกษุที่มาจากศรีลังกานะครับมีท่านกล่าวถึงเวริกะคังคาด้วยในนั้นนะว่ามีสถูปที่ตั้งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำมันนั้นและพูดถึงเมืองกัมพลัยซึ่งไม่รู้อยู่ที่ไหนในจารึกแล้วก็ช่วงนั้นน่ะเป็นยุคที่อาจจะศรีลังกาอาจจะมีความวุ่นวายในทางการเมืองพอสมควรมีการย้ายเมืองหลวงบ่อยมากแล้วก็เป็นช่วงที่น่าจะเมืองหลวงของศรีลังกาในช่วงยุคนั้นน่าจะย้ายไปที่เมืองกัมโปละไม่ทราบว่าท่านที่มาจากศรีลังกาจะรู้จักหรือเปล่านะครับคือท่านไปอยู่ที่นั่นเป็นเวลาทั้งหมด10 ปีแล้วก็กลับมาที่เมืองไทยกลับมาที่สุโขทัย So according to the inscription Ashoka there is no mention of the sending of the Dhammaduta to different parts of the world. The information about sending of the Dhammaduta was given only in the Mahavangsha, composed in the 6th century by Mahanama, the monk of Sri Lanka, and 2 monks, namely Sona and Uttara, were sent to Suvarnabhumi, and he preached by using the Brahmachala Sutta to the people, which is very strange that he give the discourse of the Brahmachala Sutta to the people, how the people can understand the Pali language of that difficult text. It seems that both of them may have used supernatural power to make people understand the teaching. And I would like to mention about one of the special monks. His name is Silpakorn Rajavidyalaya, who came to Sri Lanka in the early 14th century to restore many chaitya in Sri Lanka, which came into ruin. The people of Sri Lanka believed that he would be a future Buddha. So
they washed the feet of the monk, Thai monk, and drank the water that washed his feet. And the place where he stand, they dug the earth and took the earth for worshipping. So this is the example of the close relation of Buddhism between Thailand of Sukhothai period and the Sri Lanka in the early 14th century CE. Thank you very much. ขอบคุณครับอาจารย์จิรพัฒน์ครับ Thank you very much Professor Jirapat Propanditya our Guruji for very impressive information about the spread of Buddhism in Sri Lanka related to Sukhothai period. We also have some doubt about the Sona Uttarathera who came to Suvarnabhumi, and according to the inscription we never seen this information, but we have seen only from the Mahavamsa, the Chronicle of Sri Lanka, but this later on composed after long time of the Buddha's death. So for the information from Professor Jirapat is very interesting that someone never known. So we come to the next speaker. Now may I invite Pante Pra Seng Huan, the Vice Director of Dhammaduta College, to present your presentation, please. Good afternoon. First of all, let me pay my respect to the Associate Professor Dr. Phama Sombun Budikalo, White Lecturer for Academic Affairs of MCU, and let me pay my respects and honor to my boss, Assistant Professor Phama Surasak Pachandaseno, White Lecturer for Foreign Affairs, and Sir Penever Janaka on behalf of Lecturer of NTPMU from Myanmar, and Sir, let me pay respect to the Pasivinapon, White Lecturer for Sangha Affairs of Mahamongkut Buddhist University. So, thank you very much for giving me opportunity to give Buddhism in Myanmar. I will say the past and present. Past means what Myanmar people adopt Buddhism. Present means Sangha administration of Myanmar and Sangha education of Myanmar. These are the two things in the present. Okay, but the machine is a little bit a problem, but whatever I will say something, not to waste the time. According to the legends, during the time of the Buddha,
Myanmar people adopt Buddhism during the time of the Buddha. As long as the Buddha got enlightenment, two merchants from Myanmar, the Bosa and Parida, went to India and paid respect to the Buddha, then received 8 hair from the Buddha. When they came back to Myanmar, inshallah, 6 relics of the hair and inshallah to the Silpakorn Pagoda today we can see. Another 2 hair relics inshallah Buddha Town Pagoda. So this is the legend. So at the time we are not born yet. So Myanmar people receive Buddhism, sing the Buddha lifetime. For the documentary, officially, Myanmar people receive Buddhism during Asoka is a documentary or officially. So as India ambassador had mentioned that Asoka king had been sent missionary to the Southeast Asia. Since Southeast Asia means Suna Bhumi, not only in Myanmar, but also in Thailand, Cambodia, and Laos, means Suna Bhumi. So Myanmar also one of the country to receive Buddhism during King Asoka periods. Okay. Buddhism in Myanmar. ไม่ใช่ตัวนี้ครับต้องเปิดตัวนี้ครับ Buddhism in Myanmar ไม่ใช่ Okay, so the machine a little bit problem. Let me continue. Okay, so okay, you can see in the PowerPoints, not appear in the screen, whatever, I can continue. So during Asoka, where Myanmar people receive Buddhism officially, the second time. In the 680, during the Pure Kingdom, so Myanmar people receive Buddhism in the second time. On the third time, 1180, during King Anuruddha periods, or Pagan periods, receive Buddhism from Sri Lanka. Anuruddha king have connect with Sri Lankan king named Prakamakabahu. And number 5, during 1580, during King Thammasuriya king also have connect with India, Sri Lanka. So at that time, many Sri Lankan men had been invited to Myanmar. And when they got back to Myanmar, established Sima in Hong Savati or Baku. Today we can see Kalyaniya Sima in Hongsa. This is evidence. So we can summarize that Myanmar people received Buddhism during the time of the Buddha, and 3rd BC and 680 and 11 and 14 or 1580. This is documentary. Now I will going to say about the remark of Buddhism in Myanmar. After the Buddha passing away
first council and third council and fourth council have been organized in foreign country. For the fifth council and sixth council, Buddhist council, have been organized in Myanmar. It's a historical remark that fifth council organized in Mandalay during the King Mindong period in 1871. This is no objection. The sixth council also have been organized in Rangoon or Yangon or Yangon. So during Prime Minister of UNU, after get independence in the 1954, so a sixth Buddhist council have been organized in Rangoon. This is the remark for the Buddhism. Can see when you visit in Rangoon or Yangon, can see Sattha Mahapasana cave is in where Buddhist council have been organized during the king or during the Prime Minister of Myanmar, UNU. Okay, this is I go to the missionary. If you see missionary in Myanmar, is that many Buddhist monks have been sent Buddhist missionary to many countries. But I will going to say Mahasi Sayadaw is Mahasi is one of the famous meditation teacher in the abroad or foreign country. So he is the founder of Mahasi Meditation Center in Myanmar. So send missionary to the Sri Lanka or Thailand. You can see in Thailand, MCU has practiced Mahasi meditation method. It is sent by the Mahasi Sayadaw, well known Asapa Mahatela or Indawamsa Tela in the 1952. This is the missionary from Myanmar. Now I go to the religious affair of Myanmar. You can see Secretary of Ministry of Religious Affairs, Division of Religion of Affairs Director, Division of Pali University in Dhammaduta, and fourth Buddha Sasana Council, and fifth Tividaka Section Board. You can see Sangha Mahayana Committee member in Thailand. We have 47 members. In Thai we call Mahathira Samakom. In Myanmar they call Sangha Mahayana Committee members. 47 members, the whole country. This Sangha administration has been formed in 1980. This the whole country, you can see patron committee members and state center committee members and other committee members. The whole country, they have this Sangha administration in Myanmar. You can see in PowerPoint shortly. And I'm going to say Sangha sets in Myanmar. Thailand we see only two Nikaya, Dhammaduta Nikaya and Suttama Nikaya. In Myanmar they have 9 sets. 1 Suttama set and Sojin set and thus Dhammaduta set. 4 Dhamma Vinaya, we don't set. 5 Anachangdwala and 6 Welewun Nikaya set. 7 Sadupomika and 8 Kanavimut. 9 set is Dhammayutika Nikaya or Mahayana set. So you know that in Myanmar
there are 9 Buddhist sets or 9 Buddhist order. Only two sets. Now I'm going to see, let's see Buddhist education. We have government Buddhist education. They have the Padamanger, Patamalat, Padamachi, or Tamasriya, and so on. It's Sangha education. Okay. And Tibetic study. Okay. And Sangha education in Myanmar, we have 3 Sangha universities. One is a State Buddhist University in Rangoon, have been established in 92. And the second one, State Buddhist University in Mandalay, also 92. Thus one, International Theravada Buddhist Missionary University Rangoon had been established 98. So 3 state Sangha university in Myanmar. But nowadays, more than 30 private Sangha university in Myanmar, such as Sedagu International Theravada, Sedagu Buddhist Academy, and Shan State Buddhist University, and so on. Is Sangha University. Okay, this the number of monastery and nunnery and church and most in Myanmar. You can see in the my presentation. You can see Buddhism 89%. And Buddhist monk, more than 20,000, and Buddhist novice, and Buddhist nun, and just Islam and Hindu, and Chinese worship center. You can see the whole country, there are 58,399 monasteries, the whole country in Myanmar. This is my research. The last one. So whatsoever, if you have time is limited. So if you have some question or further information, please let me know. And you can raise your hand because of today I'm going to give a summary for my presentation today is Buddhism in Myanmar in the past. And nowadays, in present time, Sangha administration and Sangha education and the number of Sangha member in Myanmar. So my presentation is Buddhism in Myanmar past and present. Thank you very much for your pay attention on my presentation. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Praseng Hyung, the Vice Director of Dhammaduta College, MCU. Pante, amongst the 9 sects in Myanmar, I would like to know which sect is the most popular, Pante? Because I never known that there are a lot of sects in Myanmar. Okay. Yes, we can compare with Thailand. Thailand is Mahanikaya is the famous and more population in Thailand. But in Myanmar, Suttama Nikaya and popular and big number of monks and monasteries. So compare is Thai is Mahanikaya sect. In Myanmar, Suttama Nikaya sect. Okay, thank you, Pante. Suttama Nikaya, is it like a Mon sect or what? Mon is a Saturn. Okay. Amon Nikaya said you can see set number 9.
Dhammaduta Nikaya or Mahayana set. It's Mon set. Oh, I see. So the Mon set is number 9. Dhammaduta Nikaya. It's in Mon set. Okay, thank you for your information. I'm sorry, we have really short time today. I have the notice that we have to close this program within 4:10. So we still have one more speaker. But anyway, we can extend our discussion. Next, may I invite Venerable Master Chien Chi from Chung Tai Chan Monastery, Chinese Taipei, please. 校长、副校长诸位法师、诸位贵宾，阿弥陀佛。佛法发源于印度，能在世界各地来弘传流布，是由于诸多长老大德的发心，愿意承担弘法之重责大任，将佛陀的教法和发扬光大。中台禅师在开山祖师惟觉安公老和尚的创建带领下，在世界各地广设分院精舍，弘扬佛法，推广禅修，净化人心。西元2000年，在美国北加州东湾成立中台禅寺海外第一所分院佛门寺。西元2004年，在南湾沙林威尔成立矽谷分院太谷精舍。目前在美国共有9家分院。美国幅员广大，在不同的地区要面临的挑战亦有所不同，有气候、文化、法律等等。在美国 California 多年来面临缺水。那市政府要求市民减少用水，那草皮浇水要减到最低因此有个口号是Brown is the new green。在美国 Oklahoma 则有龙卷风的危害那寺院就必须要修建能够避难的地下室。那在有些地方则会下大雪。那必须适当的去除积雪，防止走路滑倒。在文化差异方面，大多数美国人在家庭教育、学校教育方面，从未听过因果报应，过去是、现在是、未来是的观念。因此，如何让他们接受并相信因缘果报的观念，也是弘法使比丘要去克服的。一般我们会用 Master 来称呼法师，但是有些非裔美国人听到 Master 这个字时，心里面会不舒服，因为 Master 另一个意思是主人的意思。非裔美国人，也就是皮肤是黑色的美国人，当他们称呼别人为 Master 时，就会联想到他们的祖先100多年前曾经是奴隶，所以为了顾虑非裔美国人的心情，我们在寺院当中平常就用师父这个称呼。如果是正式场合则会用 Dhamma Master。佛法的传播必须仰赖僧众。在这个世界上还有许多人从未听闻过佛法。因此，弘法使比丘肩负传播佛法的重责大任。期待我们共同努力，为21世纪佛法的弘扬开创新局。祈愿世界和平，正法久住，法轮常转。一切众生闲获安乐。祝福贵校教育事业蒸蒸日上。祝福弘法使比丘讲习活动圆满成功。祝福诸位法师法体安康，60吉祥，诸位贵宾身心康泰平安如意。กราบนมัสการท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศพระเถรานุเถระท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายอามีโถฟอพุทธธรรมได้กำเนิดเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย
สามารถเผยแผ่ไปในดินแดนประเทศทั่วโลกก็เพราะได้ศรัทธาจากอดีตบูรพาจารย์ทั้งหลายที่ได้ตั้งมหาปณิธานรับหน้าที่ความรับผิดชอบในภารกิจอันยิ่งใหญ่นำพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระศาสดาเผยแผ่ไปกว้างไกลวัดจงไถฉันซื่อภายใต้การนำของพระธรรมอาจารย์เหวยเจ๋อผู้สถาปนาวัดก็ได้สร้างสำนักสาขาไปทั่วโลกมีภารกิจในการเผยแผ่พระศาสนาส่งเสริมสมาธิวิปัสสนาพัฒนาจิตใจผู้คนให้สุขสงบบริสุทธิ์ในปีคริสตศักราช 2000 หรือก็คือพุทธศักราช 2543 ได้ก่อตั้งวัดสาขาแห่งแรกในอเมริกาก็คือที่แคลิฟอร์เนียที่อ่าวซานฟรานซิสโกชื่อวัดฝอเหมือนซื่อต่อมาในปีพุทธศักราช 2547 ก็ได้สร้างวัดสาขาที่ซันนี่เวลชื่อสำนักสงฆ์ไทกูปัจจุบันนั้นมีวัดสาขาในอเมริกาทั้งหมดอยู่ 9 แห่งด้วยกันภูมิประเทศของประเทศอเมริกานั้นกว้างใหญ่ไพศาลการที่ต่างพื้นที่เนี่ยต้องเผชิญกับอุปสรรคที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศวัฒนธรรมที่หลากหลายข้อกฎหมายเป็นต้นก็ขอยกตัวอย่างว่าหนึ่งในมลรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นหลายปีมานี้ต้องเผชิญกับภาวะความแห้งแล้งรุนแรงรัฐบาลท้องถิ่นต้องรณรงค์ให้ลดการใช้น้ำใช้อย่างประหยัดที่สุดแม้กระทั่งลดน้ำสนามหญ้าเนี่ยนะครับก็ต้องใช้อย่างน้อยที่สุดจนมีสีน้ำตาลอยู่ทั่วไปก็คือมันแห้งแล้งมากเลยกลายเป็นคำพูดขึ้นใหม่ว่า brown is the new green นะครับสีน้ำตาลแห้งๆเนี่ยมันก็คือสีเขียวแบบใหม่นั่นเองต่อมามลรัฐโอกลาโฮมาครับมลรัฐโอกลาโฮมาเนี่ยเวลาพายุทอร์นาโดคือพายุที่หมุนเนี่ยนะครับมันเข้ามาทีหนึ่งเนี่ยอันตรายมากวัดทุกวัดที่สร้างอยู่ในโอกลาโฮมาจำเป็นจะต้องมีหลุมหลบภัยมีห้องใต้ดินไว้หลบภัยครับอันที่3บางพื้นที่เนี่ยหิมะตกหนักมากพระนะครับจะต้องไปทำการแซะหิมะนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้ถนนทางเดินมันจะลื่นนะครับต่อมาเรื่องของความแตกต่างความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยทำให้ชาวอเมริกันได้รับการศึกษาจากทั้งทางบ้านทั้งทางโรงเรียนแน่นอนเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยคำว่ากฎแห่งกรรมคำว่าอดีตชาติปัจจุบันชาติอนาคตชาติเนี่ยได้ยินยังไม่เคยได้ยินแล้วท่านจะทำให้เขาเชื่อเนี่ยมันจะเป็นไปได้อย่างไรดังนั้นจึงต้องหาวิธีที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วซึ่งพระธรรมทูตทุกท่านเนี่ยท่านต้องประสบพบเจอปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอนอันที่5เวลาใช้ภาษาอังกฤษเรียกพระในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้คำว่า master แทนคำว่าหลวงพ่อหลวงพี่พระอาจารย์แต่พูดคำว่า master เมื่อไหร่เนี่ยคนผิวสีครับในอเมริกาที่เขาเป็นอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันทั้งหลายเนี่ยตกใจมากคำนี้พอเขาได้ยินคำว่า master เรียกเมื่อไหร่เนี่ยเขาย้อนลำลึกนึกถึงเลยบรรพชนของเขาเนี่ยอดีตกว่าเป็น100 ปีเขาเคยเป็นข้าทาสมาก่อนเคยเป็นทาสมาก่อนมาสเตอร์นี้คือเรียกเจ้านายนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการกระทบกระเทือนจิตใจพระจีนมหายานในอเมริกาจึงใช้คำว่าซูฟูเวลาเรียกพระอาจารย์เรียกซูฟูแทนคำว่ามาสเตอร์ในกรณีที่พูดอย่างเป็นทางการใช้อย่างเป็นทางการก็ใช้คำว่าดัมมะมาสเตอร์การสืบทอดพระพุทธศาสนาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พระสงฆ์นะครับในโลกใบนี้เนี่ยยังมีคนอีกมากมายที่ไม่เคยเลยจะได้รับรู้รับฟังธรรมะมาก่อนดังนั้นจึงจำเป็นอยู่เองครับที่คณะพระธรรมทูตจะต้องสืบทอดภารกิจอันยิ่งใหญ่อันนี้ความรับผิดชอบอันหนักหน่วงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะมีโอกาสเนี่ยสู้ไปด้วยกัน
ก้าวฟันฝ่าไปด้วยกันเพื่อให้พระพุทธศาสนาได้มีการเผยแผ่ไปในแนวทางอันใหม่ทันยุคศตวรรษที่ 21 สุดท้ายนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้โลกดำรงซึ่งสันติภาพมีพระธรรมเนี่ยค้ำจุนโลกกงล้อแห่งพระธรรมจักรหมุนไปทั่วทุกดินแดนสรรพสัตว์ได้ดื่มรสพระธรรมพ้นทุกประสบสุขโดยทั่วกันขอให้มจร.แห่งนี้ประสบความสำเร็จในภารกิจด้านการศึกษาให้ยิ่งขึ้นไปขอให้กิจกรรมการอบรมพระธรรมทูตประสบความสำเร็จด้วยดีขอให้พระเถรานุเถระทั้งหลายสุขภาพแข็งแรงเจริญยิ่งในมงคลธรรมทุกที่วาราตรีขอให้ญาติโยมผู้มีเกียรติทั้งหลายสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจคิดสิ่งใดอันเป็นสวัสดิมงคลให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเทินครับก็กราบนมัสการขอบคุณท่านอาจารย์ฉินชื่อเจียนฉีนะครับขอว่าจะออกเสียงพระอาจารย์เจียนฉีนะครับThank you very much Venerable เจียนฉี from Chinese Taipei นะครับ for your very impressive information especially in the Thai translator who translate this message from you very well and we are really happy to hear that you would like the Dhammaduta especially Thai monks together we can to propagate the Buddha's teaching thank you for your sharing of your experience in USA that is really very interesting that is very good information for Thai Dhammaduta who would like to go to USA to preach the US American people and now we come to the Q&A session if still we still have time อาจารย์สุรศักดิ์โอเคwe still have 5 minutes for Q&A any question from the floor please ปันเตอาจารย์นิมนต์ครับมีไมค์ไหมครับ ขอไมค์ให้ท่านplease identify yourself and whom you would like to ask นิมนต์นะครับเรามีเวลาประมาณ5นาทีนะครับต้องขออภัยวันนี้เราอาจจะมีช่วงเวลาสั้นไปสักนิดหน่อยนะครับนะแต่ว่าก็ได้น้ำได้เนื้อมากทีเดียวครับนิมนต์ครับขอกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปนะครับแล้วก็จะขอตั้งคำถาม I have a question for Master อาจารย์วิริยารัตนา and Mr. เจียนฉี that we in Thailand we have Dhammaduta College to teaching and have a training program to for 3 months to send overseas. What about your country? Do you have any program, similar program in your country in order to send the Buddhist monk abroad to preach the Dhamma? Thank you. 就要麻烦传道帮忙翻译一下。他的问题应该是说，就是在他们这边有这样的一个讲习活动，那我们的台湾有没有？在台湾的话，我们的寺院并没有国家的一个支持，那是法师们要自己想办法来发展自己的僧团，那僧众的培育以及训练也是由每个寺院自己来负责，然后再把他们安排到不同的分院去弘扬佛法。ครับคำถามของพระคุณเจ้าเนี่ยเชื่อว่าเป็นคำถามที่ว่าเราอบรมพระธรรมทูตกัน2 เดือนใช่ไหมครับทางไต้หวัน2 เดือนหรือ3 เดือนนี่แหละครับผมทางไต้หวันเนี่ยหรือประเทศ
จีนไต้หวันเนี่ยเขามีลักษณะอย่างนี้อบรมแบบอย่างนี้หรือเปล่าก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าพูดภาษาชาวบ้านนิดนึงนะครับขอด้วยความเคารพตัวใครตัวมัน หมายความว่าพระในไต้หวันเนี่ยพาสปอร์ตของเขาทุกคนเนี่ยไม่มีคำว่าพระหรอกครับเป็นมิสเตอร์ทั้งหมดเลยหรือมิสในกรณีที่เป็นภิกษุณีไม่มีประเทศชาติไม่มีรัฐบาลที่จะมารองรับครับผมดังนั้นตัวใครตัวเผือกขอรับสาธุ我请问一下，因为我会说中文，我去过台湾，然后我去那个高雄，然后我去那个好像很多寺院也有很多法师，所以他们有他们的国内的培训，所以我想问一下，那个培训是为了在国内培训，是吗？它因为不同的寺院的发展情况是不太一样，有的它寺院它会在这个世界各地有所谓的寺院分院，那有的是没有的，那我们寺院是有的，所以我们就会针对这方面再加以训练这样。ครับคำถามของพระคุณเจ้าก็คือว่าในภาษาจีนใช้ภาษาจีนนะครับก็คือว่าได้เคยไปที่ไต้หวันมาก่อนแล้วก็เคยเห็นมีการอบรมพระสงฆ์นะฮะพระอาจารย์ท่านก็ได้ตอบคำถามว่าเนื่องจากวัดแต่ละวัดเนี่ยมีการสอนแล้วก็อาณาเขตของวัดเนี่ยมันไม่เหมือนกันเป็นเอกชนทั้งนั้นเลยนะครับวัดใดที่มีสาขาในต่างประเทศเช่นวัดใหญ่จงไฉฉันซื่อเป็นต้นเนี่ยก็จะมีวัดในสาขาต่างประเทศจึงมีการอบรมพระเนี่ยนะครับในหน่วยงานของตัวเองไม่ได้มีหน่วยงานราชการใดมารองรับขอรับครับผมสาธุครับ Thank you 谢谢อาจารย์อริยรัตนะ please answer thank you Venerable, actually there is no special Dhammaduta college which belong to Sri Lankan Buddhist communities, but we have Bhiksu universities as well, especially Bhiksu University in Anuradhapura and Palian Buddhist University. And under the monastic education centers, there are language study language. We have to study Pali, Sanskrit, English, and Sinhala language as well. So the government operated the Oriental Language Studies Association, which also have to follow up 8 years, and then monks can build up their behavior, activities, and skills as well, knowledge also. And then in Sri Lankan monks community, we have universities, and then there are some syllabus which related to the Dhammaduta training, educational training programs, especially in the Bhiksu University in Anuradhapura. So that's all. I think it's enough. Thank you. Have a good time. Thank you very much. Thank you very much, Venerable monks. And now I have the signal for to end this program. I'm very, as the moderator, I'm very thankful to the Mahachulalongkorn Buddhist University, especially the Dhammaduta College, to give me this opportunity to be here with all eminent scholars or eminent speakers here. Since we have we are running out of time, so I have to close this panel now. And thank you very much. See you again next time. Thank you. On behalf of the organizing committee, I would like to thank moderator, Assistant Professor Dr. Sombat Mangmi Suksari for handling this
panel discussion and also all the panelists, including all the panelists here. And next, I would like to kindly request Venerable Assistant Professor Dr. Mahachulalongkornrajavidyalaya Pachanta Seno, the Vice Rector for Foreign Affairs of MCU, to be the one to offer the token of appreciation to everyone. So as a token of our appreciation to all the panelists, including the moderator, for the time and valuable contribution, the Most Venerable Vice Rector will kindly present a certificate to all the panelist speakers and also a token of appreciation, a souvenir to everyone. And after that, we'll also move on to offer the token of appreciation and souvenir to some of our guests who attended today's international forum too. ครับขณะนี้รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศกำลังมอบของที่ระลึกพร้อมทั้งประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ดำเนินรายการและผู้ร่วมเสวนาทั้ง5ท่านซึ่งประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์ดร.พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการดร.พระแสงเหืองนรินโทรักษาการรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรพัฒน์ประพันธ์วิทยารางวัลปฐมศรีประจำปี 2022 ผู้เชี่ยวชาญด้านสันสกฤตศึกษาอดีตผู้อำนวยการศูนย์สันสกฤตศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาริยรัตนะจากประเทศศรีลังกาและพระอาจารย์เจี้ยนฉีวัดจงไถซานประเทศจีนไทเปเจ้าวาดวัดไทฝอซือจากนั้นขอเจริญพรเชิญคุณโยมจินตนาธนทวีประธานมูลนิธิการกุศลและวัฒนธรรมจงไถซานขึ้นรับของที่ระลึกจากรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศด้วยครับ So, okay, after all the panelists has received the certificates and souvenirs, I would also like to invite Kun Chintana Thanatawi, the president of the foundation of Chong Thai San Monastery in Thailand as well. So as Venerable Pramaha Pradon mentioned, for the panel discussions, all the panelists were altogether 5 panelists, including Associate Professor Dr. Pramaha Somboon Wutikaro, Vice Rector for Academic Affairs of MCU, Venerable Dr. Pra Sang Hyang Narinto, Vice Director of Dhammaduta College, Assistant Professor Dr. Jirapat Prapan Vitaya. He's also the Padma Shri awardee of 2022 from the government of India and also former director of Sanskrit Studies Center, Silpakorn University. We have Venerable Dr. W. Aryaratana from Sri Lanka and also the visiting scholar here in MCU. And lastly, Venerable Master Xian Shi from Chong Thai San Monastery from Chinese Taipei. So now all the panelists are receiving the token of appreciation or let's say souvenir from the organizer here on the stage. กราบขอบพระคุณรองอธิการบดีและรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตที่ได้เมตตามอบของที่ระลึกและประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ดำเนินรายการและผู้ร่วมเสวนาในวันนี้ครับในลำดับต่อไปจะได้ขอกราบอาราธนาดร.พระมหาประยูรโชติวโรรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตกล่าวขอบคุณ So next I would also like to call upon Venerable Dr. Pramaha Prayun Chotiwaro, Director of Dhammaduta College of Mahachulalongkornrajavidyalaya, to be on stage and deliver the valedictory remark on behalf of the Director of Dhammaduta College to all the participants here. ครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
So if after everything has been done on stage, please return back to your seats so that we can listen to the valedictory remark from Venerable Director. The most Venerable พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโน Vice Rector for Foreign Affairs พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโร Vice Rector for Economic Affairs Venerable Sir and Delegation Grace, may I take this occasion before the closing speech for the International Buddhist Forum on the Dhammaduta Bhikkhus and the spread of the Buddhism. In the name of the Dhammaduta College, Mahachulalongkornrajavidyalaya University, I would like to thank you to delegation, Grace and all staff of Dhammaduta College in establishing a good relationship with the institution as follow: Mahamongkut Buddhist University, Sanskrit Study Center of Silpakorn University, International Theravada Buddhist Ministry University, Chong Thai Chan Ministry, and as well as the Indian ambassador to Thailand for preserving the tradition and cultural heritage of Buddhism. I feel so grateful to your precious time on conference today, and I would like to invite all of us to success the vision of the keynote speakers and the concept of the Buddhist propagation to unite and success the Buddhism and the lost Buddha teaching respectively. I wish to express my gratitude to the rector, faculty member of MCU, delegation, and of all participants. Thank you very much. ขอบคุณและอนุโมทนาทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณดร.พระมหาประยูรโชติวโรรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนารองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศได้เมตตามอบประกาศนียบัตรและของที่ระลึกให้แก่ดร.พระมหาประยูรโชติวโรรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูตด้วยความเคารพครับ So thank you to Venerable Dr. Pramha Prayun Chotiwaro, Acting Director of the Dhammaduta College, to deliver the valedictory remark. Now, the Most Venerable Vice Rector will also offer the token of appreciation to Venerable Sir. And as we have reached the very end of today's program,จากนั้นก็จะได้อาราธนาพิธีกรทั้งสองรูปได้ขึ้นรับของที่ระลึกจากรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศครับผมเชิญตัวเองด้วยนะเชิญตัวเองด้วยนะเอาไปประกาศแกล่ะไปนู่นแล้วหรอไปบอกได้ไหม
ราบขอบพระคุณรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศในโอกาสนี้ครับลำดับต่อไปจะได้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นการกล่าวปิดการประชุมจากนั้นขอเมตตากล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยและถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกเป็นอันเสร็จพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับพวกเรานั่งประจำที่นะเดี๋ยวก็จะได้กลับไปเตรียมตัวสวดมนต์ Respected most venerable Associate Professor Dr. พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโร Vice Director for Academic Affairs of Mahachulalongkornrajavidyalaya University Representative of Most Venerable Professor Dr. พระธรรมวัชรบัณฑิต MCU Rector My respect Venerable Mahasangha The trainees of Overseas Dhammaduta Bhikkhus Training Program Distinguished guests My Guruji Associate Professor Dr. จิรพัฒน์ประพันธวิทยา Associate Professor Dr. สมบัติมั่งมีสุขสิริ and my dear friends Assistant Professor Dr. Utten from Silpakorn University Sanskrit Study Center of Silpakorn University The International Forum on Dhammaduta Bhikkhus and the Spread of Buddhism jointly organized by Dhammaduta College and International Relations Divisions of MCU together with Sanskrit Study Center of Silpakorn University Chongthai San Monastery in Thailand International Theravada Buddhist Missionary University of Yangon Myanmar Mahamakut Buddhist University The Regulatory Office of Overseas Dhammaduta Bhikkhus Thai Samacha Sangha in Singapore The Councils Bhikkhu Sangha in USA The Unions of Bhikkhu Sangha in Europe The Unions of Bhikkhu Sangha in Oceania and the councils of the Bhikkhu Sangha in the Kingdom of United Kingdom and Islands as well. The organizing of International Forum on the Dhammaduta Bhikkhus and the Spread of Buddhism. Because of my senior friends, อาจารย์สมบัติมั่งมีสุขสิริ phoned me up on 31st of January when I came back from Singapore. He informed me that he and his team, his colleagues from Silpakorn University would like to organize an international forum related to Buddhism, Buddhist missionary and something like that about the Buddhism. So as he is alumni of MCU, he would like to join Dhammaduta College and he know that Dhammaduta College is going to organize overseas Dhammaduta Bhikkhus training program in the month of March and then he give me opportunity, a golden opportunity to organize international forum. That's why the international forum have today. So most important, I would like to encourage the trainees, young generation monks who attend the Overseas Dhammaduta
Bhikkhu training program this year to rewrite English for communication. Because all of you attended this program for what? For propagating the Buddha's teaching all over the world. And then I went to Myanmar, to Yangon, to meet my dear friend, Venerable from International Dhammaduta Buddhist Missionary University, and Honorable Director of the university, and invite him, humbly invite them to share his knowledge. Venerable from Sri Lanka, Venerable from Chinese Taipei, and most important, most Venerable Prathamvachara Bandit. He is very kind heart to support the Buddhist activity organized by Dhammaduta College. Some of my dear friends, Dhammaduta Bhikkhus, said to me that I don't know English, I know only Laotian language from Khon Kaen, from Buriram, from Sri Saket, something like that. I don't know English. You know English or not, it does not matter. Just only encourage you to know, to realize this is the golden opportunity to know and to see, to observe, to realize, to impress scholars from different directions, different universities. From Silpakorn University, Mahachulalongkornrajavidyalaya Buddhist University, Chongthai University, from International Dhammaduta Buddhist Missionary University, from Sri Lanka, from Chan State University. Very difficult to get the famous scholar to be here. But some of us, most of us impressed and have deep knowledge shared by most venerable like this, especially Venerable Pramaha Sombun. He is very busy. He is really busy. But always, when I invite him to share his knowledge, he sacrificed himself with the very time to share with the trainee this program. So, without all of you, my professor, Dr. Chirapat Prapantavithaya, my Guruji from Silpakorn University, he taught me Sanskrit language when I was a novice in MCU. My dear brother, Professor Dr. Sombat Mangmi Suksili from Silpakorn University, Ajahn Uten, heartfelt thanks most venerable from Myanmar. I know your face, but I cannot remember your name. Venerable Achina, right? Achinaka, yes. Venerable from Chinese Taipei. This program supported by Indian Embassy to Thailand. His Excellency Mr. Nagesh Singh from Delhi University as well. And also supported by Chongthai San Monastery. And most importantly, my sincere thanks to my dear trainees for overseas Dhammaduta Bhikkhus training program today. Without all of you, this program cannot have. So, thank you very much. And then, after this, we meet each other in the evening chanting ceremony again. So I hope you enjoy and realize the very knowledge shared by the famous scholar, distinguished scholar today. Thank you very much. Okay, I have a seat and then we pay respect the children James together. Arahang Samma Samputo Bhagava
พุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวะตาธัมโมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ May I have your kind cooperation to take a group photo with us today ก็ขอความร่วมมือทุกท่านได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันขอรัตนาท่านอาจารย์เจ้าคุณรองวิชาการครับ